א גוט מארגן! Wow, וואס איז די ווילדקייט? א גוט מארגן. ס'איז חנוכה. מ'האלט שוין יעצט די דריטן טאג חנוכה, ס'לויפט די צייט אזוי שנעל. נאך פינף days to go. ס'איז מחלוקת בית שמאי בית הלל צו מ'ציילט פון אכט אראפ, מ'גייט אכט, זיבן, זעקס, אדער גייט מען איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, אבער די אמת איז ס'איז נישט קיין מחלוקה. ס'איז די זעלבע זאך, נאר בית שמאי בית הלל איז די מחלוקה וויאזוי מען ציילט עס, mean to say, מען ציילט wow, איינס איז שוין אדורך געגאנגען, איין טאג חנוכה, צוויי איז שוין אדורך געגאנגען, דריי, אדער זאל מען ציילן, כ'האב נאך פינף טעג, כ'האב נאך פיר טעג, כ'האב נאך דריי, כ'האב נאך, מוסיף והולך צו מען גייט פון די זייט צו פון יענע זייט פון די מנורה. but ביידע זאגן מען דארף זיין excited פאר דעם, אז אונז האבן מיר די אכט טעג און אריין כאפן און enjoy ען יעדן טאג פון די אכט טאג. Again הייבן מיר אן היינט מיט די מוזיק מיט מיין cousin לעזער זיסי גרינוואלד וואס ער זייער אינטערסאנט איך האב באקומען פון אים די מוזיק די ערשטע טאג חנוכה און איך האב עס זייער ליב געהאט איך טראכט לעזער זיסי ער שפילט דאך אזוי הערליך לאמיך עס אביסל שפילן ווען איך הייב אן די שיעור חנוכה. איך טראכט די זעלבע מוזיק גיי איך שפילן יעדן טאג. דערווייל די נעקסטע טאג באקום איך א נייע מוזיק פון אים, און ער, איך ווייס נישט אויב ער ווייסט אפילו וועגן די חק שיר, by the way, ס'נאך דא אסאך מענטשן וואס ווייסן נישט, so שיקט עס ארום ווער ס'קען, צו מענטשן וואס עטס האט נישט חלום אז יענער, יענעם שיקט עס אהין. און לעזער זיסיא זאגט מיך, ער וואוינט אין צפת דארט, ער איז א פאסטוכער, און ער פאסטוכער שעפעלעך, מ'דארף ווייזן א picture טאקע, שימי לייג אריין א picture דא פון לעזער מיט די פאסטוך מיט די שעפעלעך. און ער זאגט מיך יעדן, ער האט סתם אזוי געשריבן by the way, I'm giving out every day אויף חנוכה א אנדערע music piece. מורא'דיג, דאס האב איך געדארפט האבן. Perfect. So פרעג איך אים וויאזוי קענען עס מענטשן זען, זאגט ער איך ווייס נישט, ער איז נישט באקאנט מיט די זאכן. זאג איך אים דו מוזט דיך שוין אנ hook ן מיט די חברה, דארפסט זיך טרעפן טויגליכע. און היינט האט ער מיך געלאזט וויסן אז ער גייט עס ארויפלייגן אויף Spotify, און ליקעשע ווען איך וועט וויסן ווען דאס איז, וועל איך מערצעשעם ארויפלייגן דא אז די עולם זאל קענען אויך הנאה האבן פון זיין הערליכע מוזיק. Okay, גוט מארגן, יעצט האלט מען שוין מיטוואך פרשת מקץ. וויפיל טאג חנוכה? די דריטע טאג חנוכה. שטימט? און מ'גייט אויכעט. מען גייט אויכעט יעצט ארום רעדן וועגן אפאר ענינים. קודם כל, די HDYC גורל איז אריינגעקומען ווילד. ס'איז געקומען פון אלע זייטן, איך האב נישט גע'חלומ'ט אפילו וויאזוי דאס וועט זיין, איך האב נישט געוואוסט ווי שטארקע impact דאס וועט מאכן, און איך האב געטראכט צו מיך, okay, די צוואנציג דרייסיג מענטשן וועלן אריין שיקן, מ'וועט מאכן א גורל, ניין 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 חברה, ס'קומט אריין ווילדער און ווילדער, און מענטשן זענען געוואר געווארן אפילו יעצט, זיי שיקן מיך. איינער זאגט מיך אז ער האט געוואונען, וואס גייט פאר? דאס הייסט דו לערנסט פאר חק? וואס דען? ווי ביסטו? ווי לעבסטו? אונטער א גריב? זאגט ער איך האב נישט די אלע כלים. ס'איז זייער וויכטיג איינער וואס האט נישט די אלע כלים אז א ברודער א חבר זאל אינזין האבן איינעם, געבן א רוף אן, זאג אים ס'איז דא א hotline seven one eight, איז seven one eight? Eight four five אדער seven one eight? Seven one eight מיין איך, 400 7769, זייער וויכטיג צו וויסן דאס, ארומשיקן אפילו יענער האט נישט קיין טעקסט, געב א הייב אויף א טעלעפאן, האסט הנאה פון א שיעור, ווייל צו וויסן זייער סאך מענטשן זאגן מיך אז דער שיעור, איך זאג עס שוין איבער נאכאמאל און נאכאמאל, איך זאג עס נישט איבער ווייל איך זאג עס plain איבער נאכאמאל, איך זאג עס איבער ווייל יעדן טאג הער איך עס ווי איך גיי, מענטשן זאגן מיך, און איך וואונדער מיך אסאך מאל, איך רעד נישט קיין, עס איז דא מענטשן אלע מיני מענטשן, עס איז דא מענטשן וואס האבן נאך, וואס האבן נישט געעפנט קיין ספר פאר who knows how long, עס איז דא מענטשן וואס זיי זיצן און לערנען, זיי האבן שיעורי תורה, עס איז דא מענטשן וואס זיי זאגן מיך, זיי spend ן זעקס זיבן שעה א טאג אויסהערן שיעורים, זיי זיי ארבעטן און זייער ארבעט ערלויבט אז זיי קענען אנציען headphones און זיי און מיט דעם אלעם האבן זיי אריינגעלייגט מיין שיעור אויכעט אין די standard און און איינער האט מיך אמאל געזאגט ס'איז זייער לאנג איך קען נישט אויסהערן אזוי לאנג זאג איך אים הער אויס איין מאל און מ'וועט זען נאכדעם call ט ער מיך נאך נאכדעם איך האב עס געהערט איין מאל און וואס זאל איך דיר זאגן יעדע מינוט האב איך געמיינט אז okay, נאך איין מינוט, נאך איין מינוט לאמיך אויסהערן, ס'ציט מיך נאך א מינוט, נאך א מינוט, און אזוי בין איך, האב איך געכאפט, ס'איז א שעה און 11 מינוט אדורכגעגאנגען, איך האב אויסגעהערט די גאנצע שיעור, און זייט דעמאלטס הערט ער יעדן אויס יעדן טאג שיעור. נאכדעם האב איך געהערט פון מענטשן נאכאמאל זאגן זייערע ווייבער הערן עס אויס, און נאכדעם האבן זיי חברותא מיט זייערע ווייבער, און זיי שמועסן דורך וואס מ'האט געלערנט דארטן, נאך מענטשן וואס זאגן מיך זייערע מאמעס הערן עס אויס, און איך וויל נאכאמאל reiterate ן אז די הייליגע רעבעצן שרה שנירער, די מאמע פון אלע מיידל schools, די מאמע פון בית יעקב, האט געלערנט חק לישראל מיט עברי טייטש וואס איר טאטע האט געקויפט, און דאס האט געטוישט איר לעבן, און דאס האט געמאכט אז זי זאל זיין קענען נאכדעם אויך עפענען א school, א שולע, פאר מיידלעך זאלן אויך קענען זיך אריינטון און פארשטיין וואס דאס איז. די לימודים וואס די אידן לערנען. און נאכדעם האב איך איינעם, קודם כל א גרויסן שכוח פאר Zing dot com וואס איז געווען די ערשטע אידישע platform וואס איז ארויפגעגאנגען, מ'דארף ארויפלייגן די link דערויף, וואס זיי, מ'האט עס ארויפגעלייגט יעצט אויך אויף די website פון חק לישראל dot com, זעט מען אויך דארטן דעם link צו Zing, דעם link צו Zing, אשירה להשם, אשירה להשם איי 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 איי, אזמרה לאלקי איי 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 איי, so אשירה, מ'קען זינגען, מ'קען הערן און זינגען די שירה ועתה בנים, ווי ס'שטייט כתבו לכם את השירה הזאת, די תורה איז שירה, מ'קען הערן דארטן, אויף Zing קען מען הערן. נאכדעם האב איך א איד וואס האט מיך געזאגט אז ער מאכט מיט זייער אסאך יסורים, ער איז אין constant pain, אבער זאלסט וויסן אז ווען איך הער אויס דיין שיעור בין איך, לאמיך עפעס אראפגעשריבן, איז מיר עס פיל גרינגער, אזוי זאגט ער, ס'איז מיר פיל גרינגער, כאטשיג ער איז אין constant physical pain, ווען איך הער, so וואס טו איך זאגט ער, איך הער אויס דיין שיעור צוויי דריי מאל א טאג. so דאן ווען איינער האט מיך געוואלט זאגן אז ס'איז צו לאנג, זאגט ער מיך ס'איז צו קורץ. ער הערט עס איבער צוויי דריי מאל. און נאכדעם זאגט מיך זיין זון וואס איז נאכנישט בר מצוה געהאט, ער גייט בר מצוה האבן נאך אביסל, און ער איז busy, ער שטעלט צאם, ער האט ליב צו צאמשטעלן זאכן, און ער האט מיך געשיקט א ווידיאו ווי ער שטעלט צאם זיך זיינע, זיינע, ער איז אזא genius geek, ווייסט, ער האט ליב צאמצושטעלן אזעלכע זאכן, און אין די זייט ארבעט זיין זון און הערט צו דעם שיעור. און אזוי וכהנה וכהנה. און איינע פון די שטארקע זאכן וואס איך האב געהערט נעכטן האט מיך איינער גע call ט אזא message זאגן וואס מיינע רעבעס האבן פרובירט אלע יארן, און וואס מיין טאטע האט גע try ט אריינצוהאקן אין מיר, און וואס מיין מאמע האט צאמגעוויינט ביי די לעכט, קיינער האט נישט געקענט טון וואס דו האסט געטון מיט דעם חק שיעור. איך האב עס אנגעהויבן איינמאל פאר fun, און די rest איז history, איך גיי נישט אריבער קיין טאג אן לערנען דעם חק שיעור, איז במילא א געוואלדיגע זאך, און די היינטיגע שיעור איז, מענטשן call ן מיך אריין זיי ווילן sponsor ן, האב איך געזאגט דא האסטו די link שיק אריין sponsor, נאכדעם דא מענטשן וואס זיי זאגן אז זיי ווילן עס פארשפרייטן, זיי ווילן עס, און די אמת איז אז sponsor ן איז זייער שיין, מען קען אריינשיקן געלט, ווייל דאס העלפט צו אז די טויגליכע זאלן מאכן א גוטע דזשאב, אבער חוץ פון דעם, share ן, like ן, comment ן, דאס איז אויך א חלק פון די sponsoring. און אויך האט מיך גערופן איינער פון די חשוב'ע רבנים וואס זענען היינט פון די most famous רבנים אויף די עולם ה ה אויף די עולם ה וויאזוי הייסט עס? הטעכנאלאגיע, הרב ר' שלום לאנדא, וואס ער איז מפיץ תורה אויף א מורא'דיגע חשוב'ע פארנעם, ער נעמט אזוי אפאר סעקונדעס און ער געבט א זאג ארויס א מאמר פון משלי, א מאמר פון שלמה המלך, אבער אויפן היינטיגן פארנעם, וואס ער ממש הפצה מעשיך חוצה, ער שיקט עס ארויס, נישט נאר אז אונז אידן זאלן קענען פון דעם אויך הנאה האבן, נאר אפילו די עם, די אומות העולם, ס'איז דא הונדערטער מיליאנען מענטשן וואס זיי זעען דאס, literally millions, ס'גייט ארויף אויף טוויטער איינער גיבט זיך א ווארף ארויף אהין אהער, און זיי זענען משבח און זיי און זיי זענען זיי לויבן אויס דעם דעם די קליינע וועלט, wow קוק אן די חכמה וואס ליגט ביי אידן, און נאך מער זיי זאגן oh wow finally a Jew that I like זאגן זיי, און ער קומט מיט די גאנצע טראגע און מיטן היימישן חסידישן accent, און ער זאגט, נו, שלמה המלך זאגט עס, און ער זאגט אים, עס איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א קידוש השם נורא ואיום, איז במילא, כה לחי, איז במילא האב איך געוואלט ווידמענען לכבודו דעם היינטיגן שיעור, ווייל איך וויל ער זאל ווייטער קענען אנגיין, איך וויל אז מענטשן וואס טרעפן אים זאלן זאגן, ר' שלום you're doing an amazing job, מאכסט א קידוש השם, און שוין. און וואס נאך? די גורל גייט ווייטער אן ביז זאת חנוכה, so יעדן טאג גייט מען אויסרייפלען נאך איין, זאל מען יעצט אויסרייפלען צו שפעטער? די שוין יעצט? זענען מיר שוין גרייט. אבער איך גיי עס יעצט אויסרייפלען but איך בעט ענק בלייבטס מיר דא שפעטער אויכעט, ווייל ס'הייבט זיך אן א נייע גורל, פון יעצט און ווייטער שיקטס אריין, איך וועל ענק זאגן די number, וועלכע number איז דאס? שיק אריין צו די phone because מיין phone פלאצט שוין. וויאזוי הייסט די number? א מינוט איך גיי ענק יעצט זאגן די number, די number איז seven one eight four hundred ניין ניין דאס איז דאס איז די hotline פאר די phone יא I'm sorry seven one eight four hundred seven seven six nine דאס איז די hotline דארט קען מען אריין call ן אויסהערן. אבער כדאי, און אויך דארט בין איך געוואר געווארן אז ס'איז דא הונדערטער messages וואס כ'האב נאכנישט געהערט, מענטשן לאזן אריין messages כ'האב עס נישט געהערט, so די טויגליכע גייען מיך אלעס אריבערפירן, און מערצעשעם עוד חזון למועד כ'על עס הערן און פרובירן צו respond ן צו וויפיל איך קען. נאכדעם אה, די number איז אזוי, eight four five nine o seven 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 eight five, שיקטס אריין די how do you חק דארטן, ווייל דאס מ'גייט נאר אריין איינמאל אין גורל, אויב לייגט מען עס ארויף אויף די social media און מען tag ט און מען hashtag ט וויאזוי הייסט עס מען tag ט מיך אדער די חק דאס דעמאלטס גייט מען אריין אפילו דריי מאל, אויב לייגט מען עס אויף א ווידיאו גייט מען פינף מאל, so נאכאמאל one three five six seven, so טאמער גייט מען עס אריינלייגן גייט מען אריין דעם גורל, דא האבן אונז שוין א היפשע גרויסע amount פון number פון איבער 200 מענטשן וואס האבן עס אריינגעפירט, און מיר גיימער יעצט דא מאכן דעם גורל דא, יעצט האבן מיר א professional wheeler, א wheeler dealer, מען גייט עס יעצט אויסראפלען, וואו, שוין 11 מינוט אריין אין חשבון, okay, שנעל, וויסט איר, איך געב א דריק, tap to spin, שיין מיך יצא בריך שם דוד חילך און יעקב שמואל ישראל, להפיץ תורה ברבים, און ס'זאל זיין א זכות פאר אלע וואס האבן אריינגעשיקט און אלע זכות וואס הערן עס אויס, און like ן, share ן, גייטס יעצט פאר א סעקונדע, like טס, share טס, אפילו עטס הערטס אויפן טעלעפאן, זאג, שקויעך, איך הער עס. שקויעך, נישט פאר מיך, פאר יעדן איינעם וואס טוט עס. thank you very much, און מ'גיימער אריין. אוי, מזל טוב, מזל טוב. מ'זעט פארקערט יעצט? מ'זעטס גוט? אברומי וויינגארטן האט געוואנען. אברומי, call אריין די מוסדות, מ'וועט דיך אי"ה שיקן א גאנצער חק וואס האסט געוואנען. און אזוי גייט מען מארגן אנגיין ווייטער, און מ'וועט מארגן קומט נאך א חק א געווינער, די עולם זאל אריינשיקן, ווייל די חק איז ווערד אפאר הונדערט דאלער. און אן די sale איז עס אפאר הונדערט הונדערט דאלער. מיטן sale איז אז ס'דא א sale, די sale גייט נאך ווייטער אן פאר די וואס האבן נישט קיין כח צו קיין גורל'ס, און זיי האבן נישט קיין כח צו די anxiety און ווארטן צו זיי האבן געוואנען צו נישט, זיי קענען גלייך ארויפגיין אויף דעם link, again דא, שרייבטס ארויף www dot וויפיל א חק, זיי האבן נאך אלץ אויף sale ביז נאך זאת חנוכה, נאר לייגטס אריין די promo code how do you חק, אבער נישט די גאנצע ווערטער, נאר די אותיות, די דיבור המתחיל, H, D, YC, נישט UC, איך האב געזאגט איינמאל UC, ווייל U איז געווענליך היינטיגע טעקסט spell ט מען שוין U מיט א U, U איז מיט א Y, גיי I Y, פארוואס טוען זיי דאס? א גוטע קשיא. יעצט גיימער אריינגיין, גוט מארגן, מען גייט אריינגיין יעצט, wow, עס האלט מיר שוין 13 מינוט אריין, לשון אחד, לשון אהבה, גמטריא, okay, מען גייט אריינגיין אין די תורה, פרשת מקץ, יום רביעי, קאפיטל מ"א, פסוק ט"ז. מען האלט אינמיטן יעצט ווי פרעה זאגט פאר יוסף, כ'הער זאגן אז דו קענסט translate ן חלומות, ויען יוסף אל פרעה, און יוסף האט געענטפערט דעם צו פרעה, לאמר אזוי צו זאגן, בלעדי, ס'טייטש בעל אודאי, בלי אודאי, נישט פון מיך, ס'איז נישט פון מיך די חכמה, נאר וואס דען, אלוקים, דער אייבערשטער יענה את שלום פרעה, ער וועט שוין ענטפערן אין מיין מויל וואס איז גוט פאר פרעה. ואסב ית פרעה למימר, לא מן חכמתי, ס'איז נישט פון מיין חכמה, אלהין מן קדם השם, עס איז אלעס נאר פונעם אייבערשטן, יתוסף ית שלמה דפרעה, ער וועט ענטפערן פארן פרידן פון פרעה, וידבר פרעה אל יוסף, און פרעה האט גערעדט צו יוסף און ער describe ט צו אים אזוי, בחלומי, אין מיין חלום, הנני עומד על שפת היאור, איך שטיי ביים ברעג פון טייך, ביים בארטן פון טייך, ומלל פרעה עם יוסף בחלמי האנו קאים על כף נהרא. והנה מן היאור, און פונעם טייך עולות גייען ארויס שבע פרות בריאות בשר, זיבן פעטע קיען ויפות תואר, און שיין געשטאלט, ותרעינה, און זיי האבן געפאשעט באחי אין די וויזע. והוא מנהר סלקין שבע תורם פתים בשר, ושפירן למחזה, ולעין בחכבה. והנה שבע פרות אחרות, זיבן אנדערע קיען עולות אחריהן גייען ארויף נאך זיי, דלות, אויסגעמאגערט, ורעות תואר, און שלעכטע אויסזען מאוד, שרעקליך, ורקות בשר, און ממש אויסגעדארט און ווערן נאר ביינער, ליידיג פון פלייש. לא ראיתי כהנה בכל ארץ מצרים, איך האב נאכנישט געזען אין גאנץ מצרים לרועה אזא מין שלעכטס, אזא מין שלעכטע animal. ווייל מצרים איז געווען באוויסט, זיי האבן געהאט א גוטע פאשע, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אז די נילוס האט ארומגעגעבן פאר יעדן איינעם אזויפיל אז די פאשע איז געווען זייער גוט, so די animals זענען געווען פעטע animals, אזא מין אויסגעמאגערטן animal האב איך נאכנישט געזען קיינמאל. אזוי ווי רש"י זאגט ורקות בשר, כל לשון רקות שבמקרא חסרי בשר, עס האט געפעלט פלייש, ובלעז בלויז, בלויז, אז ס'איז בלויז ביינער, נישט געווען קיין שום פלייש. והוא שבע תורין אחורנין סליקים בתריהן, חסיכני בישנה מחזה לחדו וחסירן בשר, לא חזיתי דכווסם בכל ארדע מצרים לבישי, כ'האב נאך אזאנס נישט געזען אזא שלעכטסקייט. ותאכלנה הפרות הרכות זאגט דער פסוק ווייטער, און די די אויסגעמאגערטע קיען והרעות און די שלעכטע האבן אויפגעגעסן את שבע הפרות, די זיבן קיען הראשונות הבריאות, דער ערשטע וואס איז געזונט. ואכלה תורתו חסיסתו ובישתו, ישבה תורתו קדמיותו פטימותו. אוי וואו, דאס איז אזא גוטע idea פאר א ניגון דאס, ניין? ואכלה תורתו חסיסתו ובישתו, ישבה תורתו קדמיותו פטימותו, גע'גנב'עט נמרוד'ס קויל. מ'דארף רעדן צו אים, מ'זאל עס מאכן דא. okay. די נעקסטע פסוק, כ"א, ותבאנה אל קרבנה, און זיי זענען אריינגעקומען אין זייער קרבנה, אין זייער געדערעם, קרבנה, ולא נודע, עס האט זיך אפילו נישט דערקענט, כי באו אל קרבנה, אז זיי זענען אריינגעקומען אין זייער געדערעם, און מראה רב, אז זייער אויסדרוק איז נאך אלץ געווען שלעכט כאשר בתחילה, אזוי ווי פון אנהייב. דא פאר דאס פריער ווען מען גערעדט ווען מען פארציילט די חלום, האט מען נישט גערעדט וועגן דעם, נאר דא פרעה describe ט עס, ער זאגט אז ווען כ'האב עס געזען דאס, האב איך נישט געזען אז עס זאל ווערן גרעבער, נארמאל אז איינער איז אויסגעמאגערט עסט אסאך זאכן אינעווייניג, וואלט עס געווען א, וויאזוי הייסט עס נאר, אבער דא, עס זעט נישט אויס ווערן גרעסער, א מורא'דיגע diet דאס, מען קען עסן און עסן, מען בלייבט אויסגעמאגערט. ואיקץ, און כ'האב מיך אויפגעוועקט און realized אז דאס איז נאר א חלום, דער איז no thing אז דאס עסן עט עס אן זיך אנזען, נישטא קיין מעשות. ועולה למעיין ולא איתתי ידע ארי עולה למעיין למחזיין ביש, כבקת מייסט אזוי ווי אין די beginning, וסערות, און איך האב מיך אויפגעוועקט. פארזעצונג אם ירצה השם. יעצט גייען מיר אריין צום נביא ווייטער פארציילן פון די מעשה פון שלמה המלך. now די נביא, די הפטורה האט זיך שוין געענדיגט נעכטן, נאר אזוי ווי ס'גייט אין חק לישראל אז טאמער ענדיגט מען די הפטורה און ס'איז נאך אינמיטן די וואך, continue ט מען ווייטער וויאזוי ס'שטייט אין נביא דארטן. נאר אונז דארפן צוריק גיין א רגע פון די נעכטיגע ווי amazing די די story פון די שניידן אז דא ליגט אסאך messages באגראבן אין דעם story, און איינע פון די messages וואס ליגט באגראבן באהאלטן אין די מעשה איז אז שלמה המלך האט געזאגט ברענגטס מיך א שווערד, פארוואס? ווייל ס'איז דא דא צוויי מענטשן וואס fight ן זיך, מיך קומט זיך דאס קינד, מיך זיך קומט זיך דאס קינד, און ס'איז דא צוויי מיני וועגן, א אמת'ע מאמע, א אמת'ע טאטע וויל נישט אז א קינד זאל ווערן צושניטן אינמיטן, ס'איז דא אמאל חס ושלום אזעלכע מעשות וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר איינעם, ס'איז דא אן עצה אז אויב א מאן און א ווייב קומען זיך נישט אויס, עס מוז נישט בלייבן חתונה געהאט פאר אייביג, ס'איז דא א מצוה, עטס קענט שרייבן א ספר כריתות, מען גט זיך, נאכן גט'ן זיך אבער איז דא קינדער, ס'איז דא מענטשן וואס וועלן נוצן דאס קינד פאר א weapon אקעגן די spouse, מען איז ברוגז אויפן spouse, ווייסט ער האט מיך געטון, אמת, און ס'איז אמת לאמיר זאגן, אבער אויף דעם חשבון וועט מען נוצן די קינד און אנרייצן קעגן די אנדערע עלטערן, און וואס מען טוט דעמאלטס איז, זאגט שלמה המלך, נעמסט א שווערד און צעשניידסט דאס קינד, גם לי גם לא לך, ס'איז ממש א נס אזעלכע קינדער וואס קומען ארויס גאנץ, ווייל זייער אסאך מאל ס' affect די קינד אויף אזא מין שלעכטע אופן אז ס'איז beyond repair, ס'איז זייער שווער. so, איך זאג עס נאר אזוי ברמיזה, אז ווען א חס ושלום ווען איינער האט זיך אין אזא situation, זאל ער איבערקלערן נאכאמאל און טראכטן וויאזוי מ'קען עס טון אויף א אופן אז ס'זאל זיין fair, ווייל ביידע עלטערן קומט זיך האבן connection צו דאס קינד, און אפילו אויב די קינד וואוינט ביי איין עלטערן, זאל מען נאך אלץ האבן א קשר מיט די אנדערע עלטערן, מ'קען נישט צושניידן א קינד אין די העלפט אויף א level וויאזוי ס'צוהרג'ט דאס קינד, ווייל דעמאלטס גם היא גם לא, נישט איך נישט ער האט עס. מ'דארף קענען האבן א connection און פארשטיין וויאזוי עס צו קענען געבן אז דאס קינד זאל נישט ווערן גזורי, איבערגעשניטן. okay, כ'האב גענוג מאריך געווען מיט דעם מיין איך. שוין, יעצט לאמיר אריינגיין אין די נביא וויאזוי ס'גייט ווייטער. שלמה המלך איז געווארן קעניג איבער גאנץ די גאנצע גאנץ ארץ ישראל דעמאלטס און ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך. אויף אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט נעכטן, דוד המלך האט געהאט זייער סאך politics וואס מענטשן זענען געווען אומצופרידן מיט אים, אבער שלמה דא איז שוין געווען אויף אזא מין גאנצע level אז ער האט אויפגעשטעלט א גאנצע administration, כאטש ער איז געווען נאך א יונגע, אזוי ווי צום גוט איז געווארן קעניג ווען ער איז געווען אינגאנצן 12 יאר אלט. אבער אמאל זעט מען טאקע אזעלכע רעבעס זיי ווערן יניקות ווי מען זאגט, זיי ווערן יונגערהייט רעבעס און זיי קענען אויפטון א געוואלד, זיי הייבן אן אנהייב אן, זיי האבן א לאנגע א לאנגע מלוכה ווי מען זאגט, און האבן זיי א גרויסן כח צו קענען אויפטון גאר אסאך, איך מיין אז היינט, היינט איז כ"ז, היינט איז די יארצייט פון, איך געדענק די מעשה ווייל איך בין געווען ביי די ניחום אברים, דער מונקאטשער רב זאל זיין געזונט האט זיין טאטע געהייסן ר' ברוכ'ל. ר' ברוכ'ל איז געווען אין מונקאטשער רב פאר די קריג, ער איז געווען א איידעם פון דעם מנחת אלעזר, דער מנחת אלעזר האט געהאט איין טאכטער א צדיקת פרומע, און ר' ברוך דער מנחת אלעזר האט געזוכט א גוטן שידוך פאר דעם טאכטער, און געטראפן א א שידוך א יח א יחסן בן אחר בן פון דער איד הקדוש פון פשיסחא און פון נאך צדיקים, א מתמיד א גאון עולם געווען נאך אלס בחור, ער האט געקענט אזויפיל, וואס איז געשען אבער איז אז נאכן קריג האט ער געטוישט זיין וועג וויאזוי צו געטראכטן, ס'טייטש רבי פנחס אלעזר איז געווען דער גרעסטער קנאי וואס איז אמאל געווען, און נאך געווען א גרעסערע קנאי ווי דער רבי זכרונו לברכה, ס'טייטש שארפקייט, און זיין איידעם נאכן קריג האט איבערגעלאזט די קנאות און איז געווארן פארכאפט מער אין ציונות, ס'טייטש ער איז געווארן א זיין שיטה איז געווען אוועקגערוקט אינגאנצן פונעם פונעם די שיטה פון זיין שווער די מנחת אלעזר, אבער ס'איז געווארן אויף אזא אופן אז מ'האט שוין געמאכט אז ער איז געווארן, מ'האט געמאכט אויסקוקן ווייל מ'האט נישט געוואלט אז you know ער זאל זיין די נעקסטע מונקאטשער רב, האט מען געמאכט אויף אזא level אז מ'האט אים אזוי אראפגענידערט שוין אז ס'איז שוין געווען פול מיט ליגנטס אויך אויף דעם. מ'האט אים אראפגעלייגט אויף אזא מין ליגנט אז אפילו איך גלייב יעצט, ווען איך רעד יעצט, איז דא מענטשן וואס טראכטן צו זיך, וואס האקסטו אין קאפ? דער ברוך איז דאך געווען א. ניין ניין ניין. קודם כל וויל איך ענק זאגן, רבותי מען קען שוין יעצט זיך אביסל אויפוועקן ווייל ער לעבט שוין נישט א היפשע פאר יאר, איך געדענק ווען ער איז אוועק און איך בין געגאנגען מנחם אבל זיין די מונקאטשער רב מיט די דינוב'ער, די מונקאטשער רבי, די דינוב'ער רבי, דעמאלטס האט נאך רבי הערשעלע געלעבט און חיים אלעזר זענען געווען קינדער פון די ר' ברוכ'ל, so דער ר' ברוכ'ל איז א אמת טאקע, ער איז נישט געווען קיין קנאי, ס'איז אמת טאקע געווען גאר שטארק נישט קיין קנאי, אמת, און אבער וואס איז געשען איז, ער איז געווען א יונגע בחור, ער איז געווען אינגאנצן 22 יאר אלט ווען זיין שווער איז אוועק און ער איז געווארן מונקאטשער רב, און ער האט געהאט איינע פון די גרעסטע ישיבות אין אונגארן דעמאלטס, אפאר הונדערט בחורים, פיר פינף הונדערט בחורים וואס האבן געלערנט דארטן, און ער איז געווען אין יעדע זאך, אין מקוואות, און אין דור ודאי, אלע מיני זאכן האט ער געטון דארטן, און ער איז געווען מורא'דיג respected. זיין חתונה איז א famous חתונה וואס איז געווען, מ'האט דעמאלט אפגעשפארט דעמאלטס די גרעניץ, האט מען געעפנט, נישט אפגעשפארט, מ'האט געעפנט די גרעניץ, מ'זאגט מ'דארף נישט קיין פאפירן, ווייל מ'האט געוואוסט מ'קומט צו די חתונה פון פון די בת יחידה פון די מנחת אלעזר. ס'איז איינע פון די גרעסטע חתונות געווען, ס'איז recorded, ס'איז דא א חלק וואס דארטן זעט מען ווי דער מונקאטשער רב, דער מנחת אלעזר זאגט, מיינע ברידער אין אמעריקע האלט שבת, אזוי מ'קען עס אריינלייגן דארטן. שבת זאגט אבער, זאגט אבער תוס' המדרש, שבת זאגט איינער, ס'האט נישט קיין דוגמא. זאג איך ענק מיינע ברידער אין אמעריקע, זאלט האלטן שבת, עט עס גוט זיין. מ'מיינט נישט שבת מיטן דאווענען, נישט טוען אום שבת, עטס קאנט האלטן שבת. ווייל דארטן מ'האט אים געזאגט אז מ'גייט הערן וואס דער רבי זאגט גייט מען הערן אין אמעריקע, האט ער גערעדט צו די אמעריקאנער אידן, וואס דעמאלטס איז געווען אמעריקאנער אידן, ליידער איז געווען אז מ'האט נישט געקענט האלטן קיין שבת, מ'איז געקומען, מ'האט געוואלט א דזשאב האט מען געמוזט מחלל שבת זיין, ס'איז געווען יחידי סגולה וואס האבן טאקע זיך מוסר נפש געוועזן, אבער דו זעסט דארטן א מורא'דיגע זאך, די מנחת אלעזר וואס איז די גרעסטע קנאי, שרייט דארטן צו די אידן פון אמעריקע וואס האלטן נישט קיין שבת, זאגט ער נישט אידן אין אמעריקע אזוי ווי דער ניגון זאגט טייערע אידן אין אמעריקע, ער זאגט נישט אזוי. ער זאגט מיינע ברידערס אין אמעריקע, ער רעדט צו מחללי שבת און רופט זיי מיינע ברידערס, דא זעט מען א אמת'ע קנאי ווייסט וויאזוי צו קענען זיין א קנאי, מען דארף ליב האבן יעדעס איד צו קענען זיין א אמת'ע קנאי, מען קען נישט פיינט האבן א איד און אזוי זיין א קנאי, דאס איז שוין שנאת ישראל. אמת אהבת ישראל, אמת'ע קנאי איז, איך בין נאר א קנאי ווייל איך בין א אוהב ישראל, און איך האב אזוי ליב און ס'טוט מיך וויי, אזוי ווי דער רבי זכרונו לברכה האט זייער זייער ליב געהאט יעדן איד, און מ'האט געזען וואס צדקות ער האט געטון מיט יעדן איינעם וואס איז אריינגעקומען, נישט קיין חילוק וואסערע שיטות זיי האבן געהאלטן, ווייל ער האט זיי ליב געהאט. וויבאלד ער האט זיי אזוי ליב געהאט האט האט אים עס אזוי וויי געטון, און ער האט אויסגעשריגן זיין וויי געשריי ווען ס'איז געקומען צו ציונות און נאך זאכן. אבער א אוהב ישראל איז ער געווען זייער שטארק, און דער מנחת אלעזר איז אויך געווען א גרויסע אוהב ישראל, און ער האט ליב געהאט יעדן איד, און דארטן זעסטו ווי ער שרייט מיינע ברידער אין אמעריקא האלט שבת. על כל פנים, איך וויל נישט צו לאנג מאריך זיין ווייל אונז האבן נאך א היבשע שטיק צייט צו לערנען, but אזוי ווי ס'איז די יארצייט וויל איך פארציילן צוויי קליינע מעשה'לעך. דער ר' ברוכ'ל וואס וואס ער האט געטון איז, בשעת די מלחמה וואס איז געשען איז אז וויבאלד ער איז געווען א פוילישער בירגער, און דעמאלטס אין אונגארן ווען ס'איז געווען אנהייב מלחמה, טאקע די אונגארישע האבן אפילו נישט געגלייבט וואס גייט פאר, וואס גייט דא פאר? איז מען געהערט עפעס but ס'איז נאכנישט געווען קיין היינטיגע צייטן מען באקומט היינט clips וואס מען זעהט דארטן, מען האט נישט געגלייבט, אלעס איז געווען fake news האט מען געזאגט, אה עס איז אזוי ווי מען מאכט עס, מען לייגט אפאר אידן צוזאמען אין אין א לאגער אבער אזוי ווייט אז מען הרג'עט זיי ארויס, מען האט נישט געגלייבט. ער וויבאלד ער איז געווען א פוילישער בירגער האט מען געמאכט דעמאלטס אז ס'איז געווען אין אונגארן האט מען deported אלע non citizens פון אונגארן, ובתוכם אים מיט זיין מיט זיין זון, מ'האט זיי ארויסגעשיקט און זיי האבן מיטגעמאכט די מלחמה, אבער בשעת'ן מיטמאכן דארט מיט די מלחמה איז ער זוכה געווען אז ער האט געראטעוועט טויזענטער אידן, ער פלעגט נעמען די די papers ביי די, ער האט אונטערגעשמירט, ער האט געארבעט מורא'דיג זאך אז ביי די trains וואס האבן געדארפט נעמען trains קיין אוישוויץ, האט ער ערלעדיגט, ווייל דעמאלטס וויאזוי האט די captain געוואוסט וואו צו גיין? ס'איז נישט געווען קיין computerized messages, מ'האט געברענגט א צעטל, און די צעטל איז געווען גע'חתמ'ט ביי די commander, אז די נעקסטע station איז מ'גייט קיין אוישוויץ, אדער קיין בערקענאו, אדער קיין טרעבלינקע, וואו ס'זאל נאר זיין, און דארט האט מען אויסגעהאקט די אידן. ער פלעגט נעמען אזעלכע trains, און ער האט דערווישט אז חתימה פונעם דאס און געשיקט קיין אנדערע פלעצער אינגאנצן, צו פלעצער ווי מ'איז אנגעקומען, זיי האבן נישט געוואוסט, נישט קיין קיין messages וויאזוי גייט מען געוואויר, זיי זענען אנגעקומען דארטן טויזענטער אידן, מ'האט זיי אראפגעשיקט דארטן, אזוי האט ער געראטעוועט טויזענטער אידן, און ער איז אזוי ווייטער געווען אויף די hit list, די hit list, די נאציס האבן געלייגט אויפן list אז מען מוז אים אונטערברענגען, anyways, to make it short, ער איז געראטעוועט געווארן, ער איז אנטלאפן קיין בודאפעסט, און ער איז געראטעוועט געווארן, ער איז אנגעקומען קיין אונגארן צו מונקאטש, און ער האט אנגעהויבן צו זאגן פארן עולם וואס גייט פאר דארט אין פוילן, מען האט אים נישט געגלייבט, נאך געווען א יונגער מענטש, געווען אין די צוואנציגערס, און מען האט געמיינט ער איז געווארן משוגע, וואס עס קומען אלע סליחות, ער האט געעפנט זיין די ארון הקודש און האט זיך גענומען וויינען, טייערע ברידער, עס איז אנגעהויבן צו וויינען צו זיי, עטס ווייסט וואס גייט פאר, מיט א אפענע ספר תורה, מיט א אפענע ארון הקודש, לאמיך ענק פארציילן וואס איז פארגעקומען, און האט אנגעהויבן אראפצולייגן אין graphic details וואס ער האט געזען, עיני ראיתי ולא זר, און די עולם האט אנגעהויבן צו זען, מען האט זיך געעפנט דאס הארץ, מען האט זיך גענומען אויסוויינען דארטן, ס'איז געווען אלעס סליחות דעמאלך דעמאלטס, און שפעטער האבן די אונגארישע אויך אנגעהויבן צו כאפן אזויפיל, און מען האט געזען אז וואס ער האט געזאגט איז געווען אמת. אבער איינע פון די מעשות וואס איז געווען ווען ער איז אנגעקומען קיין אמעריקע, זענען זיינע תלמידים און אלע וואס האבן געווען געלערנט ביי אים, וואס האבן אים מורא'דיג respected, כאטשיג זיי האבן געהערט אז ער איז א אנדערע, ער האט אנגעהויבן צו האלטן אנדערע שיטות, אבער נאך אלץ האבן אים זייער respected און האבן געוואלט אים מקבל פנים זיין ביים שיף, אבער ער האט נישט גע care ט וואס מענטשן האבן געזאגט און מענטשן האבן געטראכט, ער האט געטון וואס ער האט געהאט צו טון, ער איז געווען זייער א מענטש וואס האט נישט גע care ט וואס יענער גייט זאגן און וואס יענער גייט טראכטן. אזוי ווי עס קומט אן דארטן האט מען אים מקבל פנים געווען, און דער גבאי קומט צו צו אים זאגט ער רבי, שלום עליכם, די תלמידים אלע ווארטן אונטן, אבער קומט אן נישט מער נישט ווייניגער, און אויף זיין האלז האט ער א גרויסע camera case, הענגט אזוי, קענסט דיך פארשטעלן די רבי קומט אן מיט א ריזיגע קעמערע, אמאליגע cameras, נישט געווען ווי א פיצי קעמערע, א phone אין די זייט, א קעמערע אין די טאש, א camera case איז געווען א גרויסן, אזוי גרויס, א camera case הענגט אים אויף די האלז נאך, די גבאי זאגט, רבי אונז קען מען עס נעמען? ניין! דאס איז מיין נשמה! מיין נשמה? wow wow, דאס איז, דיין קעמערע איז דיין נשמה? אבער. אבער רבי פרעגט נישט קיין קשיות. ס'איז געווען מענטשן וואס האבן אונז אנגעקוקט זייער wrong, און עד היום הזה איז דא מענטשן וואס זיי קוקן זיך אן אז ס'איז געווען עפעס דארטן, האט מען געזען אז ער איז געווען, עפעס איז געווען געשען מיט אים. למעשה איז ער געגאנגען איינשטיין ביי איינעם א איד, און ס'איז געקומען צום דאווענען, האט ער געזאגט איך גיי נישט, מ'זאל ברענגען אהער דא מנין. ער איז געווען זייער אנגעווייטאגט נעבעך וואס נאך אזא מלחמה וואס ער האט מיטגעמאכט, מ'האט געברענגט דארטן מנין, אבער ס'איז געקומען דאנערשטאג האט ער געזאגט, האט מען אים געזאגט מ'דארף גיין אין בית מדרש ווייל מ'דארף מ'דארף ליינען, ס'איז מאנטאג און דאנערשטאג, זאגט ער ניין מיר בלייבן דא. און ווען ער איז אנגעקומען דארטן, דעם דינסטאג ווען ער איז אנגעקומען, האט ער געבעטן מ'זאל נעמען זיין קעמערע און אריינלייגן אין א safe, יענער באבאס האט געהאט א safe, לייגט עס אריין אין די safe. ס'קומט דאנערשטאג ביים פארן ליינען זאגט מען זאל מען גיין אין בית מדרש יעצט? זאגט ער ניין עפענט אויף די safe. עפנט די safe, ער נעמט ארויס די camera case, ער עפנט עס אויף, און אינעווייניג איז געווען באהאלטן א קליינטשיגע ספר תורה וואס איז געקומען נאך פון די בעל שם טוב. ער האט עס געהאלטן פאר זיך, דאס איז געווען מיין נשמה. איי יענער מיינט ס'איז א camera case? זאל ער מיינען. און למעשה האט ער מיט ער געהאט מיט זיך מורא'דיגע חפצים, און בכלל מיין טאטע איז אים געגאנגען באזוכן יארן שפעטער, איז געווען, ער האט זיך גערופן מונקאטשער רב, ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, און מ'איז געגאנגען אים באזוכן, און די גבאים האבן געזאגט, רבי, מען זאגט דאך אויף אים ימח שמו, ער איז דאך געפערליך. מיין טאטע זאגט, לאמיר זען, לאמיר זען, אויב ער איז טאקע עפעס, ער הייבט אן צו, צו, ער וועט גלייך זיך געזעגענען, אבער ער איז דאך פארט א בראנש הקדושים, ער איז א איידעם געווען מיט מנחת אלעזר, זיך אריינגיין סתם זיך געבן א זען, קומט אריין זעט מען א איד מיט א ווייסע בארד, מיט א ברייטן הוט, זיצט לערנט, ער האט געשריבן א היפש אפאר ספרים האט ער געשריבן, טיפע ספרים, און מ'זעט א גרויסע, און מ'הייבט אן צו שמועסן, און מיין טאטע זאגט, און אויף אייך זאגט מען אז איר זענט ארום געגאנגען מיט א doggy, אזוי פארציילט מען אז ער האט גע walk ט מיט א doggy, אזוי גייט עס, מ'האט געוואלט אראפלייגן ווי שרעקליך ער איז געווען, אז ער גע walk ט מיט א doggy. זאגט ער, ס'איז אמת? מיין טאטע זאגט, okay, וואס הייסט? יא, איך האב ארום גע walk ט מיט א הונט. זאגט ער, וואס הייסט? זאגט ער, ווען איך בין געגאנגען וואוינען אין בראזיל, ער האט געוואוינט אין בראזיל, נאך די מלחמה האט ער גע move ט קיין בראזיל, האט חתונה געהאט נאכאמאל, ווייל זיין רעבעצן פרומע איז אוועק יונגערהייט, ס'איז געווען נישט געזונט, האט ער חתונה געהאט נאכאמאל, און ווען איך האב חתונה געהאט געגאנגען וואוינען אין בראזיל, און וויבאלד ער איז געווען אויף די hit list, און אין בראזיל איז געווען זייער אסאך נאציס וואס זענען אנטלאפן אהין דארטן, איז זענען געקומען דארט נאציס און זיי האבן אים געזוכט, און ער האט אנגעהויבן צו באקומען שמועות אז they're out there, זיי האבן נאך אלץ א list און זיי זענען גרייט אים צו הרג'נען נישט חילוק ווי זיי וועלן אים טרעפן. האט ער געבעטן פון די Brazilian government זאל אים צושטעלן security. אין יענע צייטן איז נישט געווען אזוי ווי היינט alarm systems מיט CCTVs מיט און צו גיי שטעלן דארטן security guards ארום דעם איז אויך נישט ווער גייט באצאלן פאר דעם. האט די government צוגעשטעלט פאר אים צוויי גרויסע הונטן. זאגט ער, נו, א הונט קען מען נישט לאזן איינגעשפארט, מען מוז אים, מען מוז אים walk ן. so, אמאל האט יענער גע walk ט אמאל און אמאל האב איך אים גענומען און walk ן ארום. כ'האב גענומען די בלאק. so, מיט די camera, מיט די doggy, נאך דאס האט אויסגעפעלט. so, האט מען אויף אים ארויסגעלייגט די שווערסטע און די ערגסטע זאכן. למעשה אבער איז ער געווען א איד וואס האט געזיצן און געלערנט כל ימיו. און ער האט געשריבן ספרים. און ער איז, ער האט טאקע זיין זון, זיינע קינדער האבן געלערנט אין טעלזער ישיבה, די היינטיגע מונקאטשער רב מיט די דינובער רבי האבן געהאט א קליינע קליינע bend down, מיט פאות אויף די back און די אויערן, זיי האבן געוואוינט, די רבי זכרונו לברכה האט נישט געקענט אויסהאלטן די מנחת אלעזר אייניקלעך פאלן ממש אוועק דא, און די רבי האט אים אליינס גענומען תחת כנפיו, און געזאגט קענסט קומען דא לערנען, קענסט קומען דא, און ער האט געזאגט ער זאל זיך ער זאל זיך אויפנעמען, מען זאל אים אויפנעמען אלס די מונקאטשער רב. אזוי האט מען טאקע גע skip ט דעם טאטן, מען האט אים אויפגענומען אלס מונקאטשער רב, און קודם האט די דינובער רבי אויך געהייסן מונקאטשער רב, מען האט זיי ביידע אויפגענומען אלס מונקאטשער רב, און די rest איז history. זיי האבן געפירט די מונקאטשער חסידות בעצם ווייטער ווייל זיי האבן continued, דאס איז געווען די מחלוקת question צו איינער וואס גייט אוועק פונעם דרך ווי די מנחת אלעזר איז געווען, צו question איז ער קען ווייטער continue ען צו נישט. פון איין זייט ער איז די איידעם, ער דארף זיך עס קומען, פון די אנדערע זייט וויבאלד ער איז שוין נישט מיט די שיטה ווי עס איז שווער געווען, צו קומט זיך אים עס ווייטער צו נישט, און אזוי איז געבליבן אז דער מונקאטשער רב מיט זיין ברודער זענען געווארן די מונקאטשער רב, און ער כאטשיג האט זיך גערופן מונקאטשער רב, האט מען אים אזוי אוועקגעמאכט און אוועקגעקוקט. איז פון למעשה פון איין זייט טאקע איז ער טאקע נישט באקומען די ירושה ווי מען זאגט צו זיין די יורש פון מנחת אלעזר, אבער פון די אנדערע זייט דאס אוועקמאכן און מאכן אלס א ימח שמו'ניק, דאס איז אויך נישט געווען וואס מ'האט געדארפט צו טון. ער איז געווען א איד וואס איז געזיצן און געלערנט כל ימיו, ער האט געראטעוועט טויזנטער אידן. פאר דעם אליינס, מען הערט אמאל איינער א גוי וואס האט געראטעוועט טויזנט אידן, געבט מען רעספעקט פאר אים. מען זעט אמאל א פרייע איד וואס האט געראטעוועט טויזנט אידן, ווייסט מען אז עס קומט זיך אים א געוואלדיגע שכר. especially א איד וואס איז געזיצן על התורה ועל העבודה, און האט געפירט א עדה אידן, און ער האט געראטעוועט טויזנטער אידן, איז קומט זיך אים אז מען זאל אים געדענקען לטובה, און און עס זאל טאקע זיין א לעילוי נשמת. שוין, כ'בין אוועקגעקראכן צו ווייט דא. אבער, ווי האלט מען אונז יעצט? ס'זאל זיין א לאנגע שיעור היינט. ווי האלט מען אונז יעצט? נביא. שוין. זאגט די הייליגע נביא, so שלמה המלך האט אנגעהויבן, ער האט אויפגעסעט זיין administration דא, און דא גייט ער אויסרעכענען די גאנצע administration, אזוי ווי ס'איז דא administration, ס'איז דא א vice president, ס'איז דא א secretary of state, ס'איז דא א א defense minister, אדער היינט זאגט מען שוין א minister of war, טראמפ האט שוין גע change ט פון defense צו war, און אזוי האט מען דאמאלס געמאכט אויך אז כאטשיג שלמה האט נישט געהאט קיין מלחמות, אבער ער האט געהאט strength to peace, ער האט געמאכט אז די וועלט peace through strength, ס'איז געווען שלום אבער ער האט געוויזן א מאכט. ס'איז געווען א מאכט, און דאס איז געווען אזוי, ואלה השרים אשר לו, און דאס זענען געווען די שרים וואס איז געווען צו אים, עזריה בן צדוק הכהן, ווער איז געווען די כהן? די כהן איז געווען די spiritual leader, ער איז געווען די כהן. נאכן פסוק ווייסט אליחורף ואחיו בני שישה, זיי זענען געווען די קינדער פון שישה, סופרים, זיי זענען געווען די שרייבערס, די press secretary, אמאליגע צייטן נישט געווען אזוי ווי היינט, TV אדער חס ושלום אדער tweets אדער וואס זאכן, so ווען די קעניג האט געלאזט עפעס הערן, האבן די שרייבערס, זיי זענען געווען די press secretary, מ'האט געדארפט עפעס רעדן מיט זיי, האט מען גערעדט מיט זיי. נאכדעם איז געווען יהושפט בן אחילוד, המזכיר, ער איז געווען די secretary. נאכדעם בניהו בן יהוידע על הצבא, על הצבא, ער איז געווען אויף די מיליטער, איז געווען געשטעלט, ער איז געווען די הויפט פון די מיליטער. וצדוק ואביתר כהנים זענען געווען די צוויי כהנים, און מען רעדט שוין וועגן די אביתר צו דאס איז די זעלבע צו נישט. ועזריה בן נתן על הנציבים, און ס'איז געווען, אזוי ווי איר גייט באלד זען, אז ס'איז געווען 12 נציבים, ס'איז געווען יעדער איינער געהאט 12, ער האט געשטעלט 12 ministers איבער די לאנד, און און ער איז געווען די head פון די 12, עזריה בן נתן איז געווען על הנציבים אויף אלע 12. וזבוד בן נתן כהן, און זבוד בן נתן כהן איז געווען רע המלך, דער קעניג האט אייביג געהאט א best friend, אזוי ווי מ'זעט אפילו שפעטער אבער היינט, למשל די מאראקאנער קעניג האט אייביג א אידישע best friend אייביג. באט דארט האט ער אייביג געהאט א best friend, אייביג געווען א friend, איינער דארף האבן א גוטע friend אויך, א קעניג האט אלעס באדינערס, אלעס איז הער קעניג אדוני המלך, ער דארף אויך א friend. ס'איז געווען א professional friend, זבוד בן נתן הכהן רע המלך. ואכישר איז געווען על הבית, דאס הייסט די הויז האט געדארפט האבן, מ'זאל care נעמען פון די הויז, איז אכישר געווען די secretary פון די הויז, ואדונירם בן עבדה על המס, ער איז געווען אויף די taxes. ולשלמה, זאגט די פסוק יעצט, מ'האט פריער גערעדט וועגן די נצבים, האט געהאט שנים עשר נצבים, געהאט 12 ministers, על כל ישראל אויף אלע אידן, וואס איז געווען צוטיילט, וכלכלו את המלך, און זיי האבן אויך געשפייזט דעם קעניג ואת ביתו און זיין הויז, חודש בשנה, יעדער פון די 12 איז געווען געשטעלט אויף א חודש פונעם יאר, יהיה עליו אחד לכלכל, ס'איז געווען יעדע יעדע פון די נצבים, ס'האט זיך געווען אויסגעשטעלט דורכאויס די לאנד, יעדער האט געהאט א חלק פון די לאנד ווי ער געווען, חוץ פון דעם האט געהאט יעדע איינער איז געווען האט געהאט א turn פון א חודש צו זיין busy, ער זאל זיין די financer און דאס מאכן זיכער אז אלעס פון די פרנסה פון די גאנצע פון די קעניג פון אלעס איז care גענומען פון. און טאקע אין מאראקא, איך גיי צוריק צו מאראקא אייביג, ווייל דארטן בין איך שוין אסאך מאל געווען און איך האב connected אביסל דארטן, so אין מאראקא איז אויך דא אזוי, זיי האבן אויסגעשטעלט זעט אויס האבן עס גענומען פון דא, 12 ministers, איבער די גאנצע לאנד איז צוטיילט אין 12 regions, און יעדע region האט א נציב פונעם מלך, דאס הייסט ער איז געשטעלט פונעם מלך, נישט קיין governor וואס מען vote אים אריין, נישט קיין mayor, ער איז דער קעניג שטעלט אים. און איך האב שוין זוכה געווען צו צוויי פון די חברה צו מאכן א ברכת המלכות וואס מען זאגט, נישט א ברכה, מען זאגט די, מען זאגט די שלמה מלכות דער ניגון, האב איך געזינגען שוין צו צוויי פון די חברה, און איך האב א picture, דארף איך טרעפן צום טאמער טרעף איך עס, וועל איך עס ארויפלייגן אויך. okay, ווייטער. כתובים. די משלי, שלמה המלך זאגט די משלי, היינט אסאך וועגן שלמה. אם חכמת, חכמת לך, פאר די תורה. אויב ביסטו קלוגער געווארן אין די תורה, ביסטו קלוגער געווארן פאר דיך, אז דו האסט גע gain ט דערפון. ולצת, און אויב דו מאכסט חוזק פון די תורה, לבדך תשא, עס איז נאר פאר דיך אליינס האסטו שאדן. דאס האט שוין די זוהר הקדוש גערעדט אמאל, ס'האט מען שוין גערעדט אמאל וועגן דעם, אז אלעס ליגט אין די תורה. די תורה איז פול מיט סודות און מיט הערליכע זאכן. now, דאס אז דו קענסט, דו קענסט attain ען, אז דו קענסט אריין tap ן אין די תורה און אלע חכמות וואס ליגט אין דעם, איז עס דיין gain. דאס אז דו מאכסט חוזק פון די תורה, די תורה פארלירט נישט גארנישט פון דעם, די תורה בלייבט נאך אלץ פול מיט די אלע חכמות. דו זאגסט, אה, ס'איז נישטא די אלע זאכן. דעמאלטס ביסטו אליינס די loser, דו מאכסט אליינס, מאכסט אליינס חוזק פון דיך אליינס. ולצת לבדך תשא. זאגט ער יעצט ווייטער, אשת כסילות הומיה, דא רעדט מען פון די יצר הרע, גייט דאך אויכעט, און ער מאכט אויכעט א קאמפיין פאר זיך. ס'הייסט ער רופט זיך די נארישע פרוי, ברומט, הומיה פסיעות, ברומט נארישקייטן, ובל ידעה מה, און זי ווייסט נישט אפילו וואס, זי ווייסט נישט וואס זי, וואס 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 טוסטו, זי האט נישט קיין שכל. וישבה לפתח ביתה, און זי שטעלט זיך ביי איר טיר פון איר הויז, על כסא מרומי כרת, אזוי ווי צום שוין נעכטן געזאגט אז די balcony דארטן, די תורה שטייט אויפן balcony, און דא זאגט ער אז די יצר הרע שטייט אויך אויף די balcony. האב איך צוגעגליכן נעכטן אז די balcony איז די פלאץ ווי ס'איז אויבן, ס'איז די platform, און ארום און ארום איז דא מענטשן וואס זיי attain ען information פון דארטן. so די תורה זאגט, קוקטס אויף מיך, ס'הייסט היינטיגע צייטן איז די balcony, היינטיגע צייטן די platform איז די אינטערנעט מיט אלע טעכנאלאגיע. פון איין זייט די balcony איז פול מיט די שוטה די אשה כסילות הומיה און ברומט זאגט קוק אויף מיך, click here, click now, click דא, click יענץ. דאס איז די אשה כסילות. אבער אין די זעלבע צייט אויפן platform שטייט די תורה און זאגט קוק אריין דא וועסטו זען די חכמה, קוק אריין דא וועסטו זען, אזוי ווי איך האב שוין געזאגט, מ'וועט ארויפקומען אויף יענע וועלט, וועט איך זאגן לאמיר זען דיין history פון דיין YouTube, און טאמער ס'איז אנגעפילט מיט שיעורים, דעמאלטס אשרי וטוב לו. און איך וויל נישט זאגן ווייטער. לקרוא לעוברי הדרך המיישרים אורחותם, די פרוי, די כסילות, די רופט צו אלע וואס גייען דורך, המיישרים אורחותם, די וואס גלייכן אויס זייערע וועגן, דא רעדט מען אויך א משל די יצר הרע רעדט איין צו זינדיגן אפילו די וואס גלייכן אויס, זאגט מען hey קום ארויף קום ארויף, מי פתי יסור הנה, ווער ס'איז א נאר זאל קומען אהער, די נאר זאל ארויסגיין פון מקווה, ווער ס'איז א נאר זאל אהער קומען דא, וחסר לב ואמרה לו, וועם עס פעלט חכמה אין הארץ זאגט זי צו אים, וואס זאגט זי צו אים? זאלסט וויסן אז ס'איז טאקע געשמאק צו לערנען תורה, but who cares, מים גנובים ימתקו, אויב גע'גנב'עטע וואסער taste סאך בעסער, ס'איז זיס, ס'איז געשמאק, so זאגט ער אים, קום איך האב דיך געגעבן forbidden fruit, forbidden water, גע'גנב'עטע סחורה, ס'איז מורא'דיג, ס'איז illegal stuff, קום אהער, מים גנובים ימתקו, ולחם סתרים, און ברויט וואס איז באהאלטן, וואס מ'עסט באהאלטענערהייט, ינעם, איז זייער זיס, און אזוי try ט ער איינצורעדן אז די אז די זיסקייט איז איז די illegal זאכן, but די אמת איז נאכדעם ליידט מען פון דעם, און מען suffer ט פון אלע מיני addictions נאכדעם, ווייל מען האט געוואלט איינמאל taste ן די מים גנובים די לחם סתרים, און נאכדעם זיצט מען אין תפיסה פאר דעם, מילא וואס געשענט איז אז מען הערט אויס די נאר, בלייבט בלייבט מען די נאר, ולצתה לבדך תשא. next, זאגט די משנה, די משנה גיימער היינט לערנען בבא קמא פרק י', צוריק אונזער favorite subject בבא קמא, דאס איז 10 משניות, 10 משניות רבותי, 10 משניות, זאל זיין לעילוי נשמת שלום ברוך יודא בן ר' יוסף חמעכל, און לעילוי נשמת ר' ברוך יהושע רחמיאל בן ר' צבי נתן דוד, אפשר מסתמא. okay, זאגט די הייליגע משנה, הגוזל, אז איינער גזל'ט, איינער געגזל'ט, ומאכיל את בניו, און ער געבט די גזילה צו עסן פאר זיינע קינדער, והניח לפניהם, אדער ער האט איבערגעלאזט די גזילה פאר זיי, וואס הייסט איבערגעלאזט, ער איז געשטארבן, און זיי בלייבן איבער מיט געגזל'טע ברויט. פטורים מלשלם, זענען זיי, די קינדער האבן נישט גע'גנב'עט, זיי זענען פטור צו באצאלן. ואם היה, אויב עס איז געווען אז די טאטע האט זיי איבערגעלאזט דבר שיש בו אחריות, למשל פעלדער, הייזער, אפילו זיי האבן שוין נישט חייבים לשלם, דאס דארפן זיי יא באצאלן, ווייל פון די יתומות פעלדער, ס'דא אזוי, ס'דא מטלטלים און ס'דא קרקעות. so, דבר שיש בו אחריות, דאס זענען קרקעות. חייבים לשלם. אין פורטין לא מתיבת המוכסים, מ'טאר נישט אויפטוישן גרויס געלט אויף קליין געלט, לא מתיבת המוכסים, נישט פון די קאסע פון די taxes, ולא מכיסו של גבאים, און נישט פון די בייטל פון די די וואס האבן געמאנט שטייערס. די צייט פון די משנה אויף ארץ ישראל, ווען די רוימער האבן געהערשט, איז געווען אזעלכע גבאים וואס האבן גובה געווען די taxes, טאר מען נישט דארטן טוישן געלט, ואין נוטלין מהם צדקה, און מען טאר נישט נעמען פון די שטייערס באאמטע און פון די איינוואוינער קיין צדקה. אבל נוטל הוא מתוך ביתו, מען מעג נעמען צדקה פון די מענטשן וואס זענען גבאים פון זיין הויז, ווייל דאס ווייסט מען ס'איז נישט קיין גזל. או מן השוק אדער פון די גאס, אויב ער האט געלט אין זיין הויז אדער אין גאס מעג מען יא פון אים נעמען. משנה בית, נטלו מוכסין, אויב זיי האבן צוגענומען ביי איינעם, ס'הייסט די שטייער באאמטע האבן מיטגענומען וואס, את חמורו איז א אייזל, ונתנו חמור אחר, זיי האבן אים געגעבן א אנדערע אייזל, וואס זיי האבן גע'גנב'עט פון א אנדערע מענטש, גזלו ליסטים אדער גנבים, רויבערס, האבן צוגעגזל'ט את כסותו זיין קלייד, אבער ונתנו לו כסות אחרת, זיי האבן געגעבן געגעבן א אנדערע קלייד וואס זיי האבן צוגענומען פון א אנדערע מענטש, הרי אלו שלו, זענען די אייזל אדער די קלייד זיינס, פארוואס? מפני שהבעלים מתייאשין מהן, ווייל די בעל הבית די באלעבאטים פון די אייזל פון די קלייד וואס מ'האט אוועקגענומען פון זיי, האבן זיך שוין זיכער מייאש געווען, אז זיי האבן געזען א גוי האט עס אוועקגענומען, א ליסטים האבן עס אוועקגענומען. המציל מן הנהר, איינער געראטעוועט א זאך פון א טייך, וואס די טייך האט זיך פארפלייצט, או מן הגייס אדער פון די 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 מיליטער, די פיינדליכע מיליטער, או מן הליסטים אדער פון די רויבערס, אם נתייאשו הבעלים, אויב אלע באלעבאטים פון די זאכן האבן זיך שוין מייאש געווען הרי אלו שלו, זענען עס זיינס. וכן נחיל של דבורים, אט די זעלבע זאך איז א א bee א beast א בינען שטאק, אויב זיי זענען אוועק פון זייער בינען שטאק, ס'איז א bunch מיט בינען, זיי האבן זיך באזעצט אין אן אנדערע פעלד, איז די דין אם נתייאשו הבעלים, הרי אלו שלו, אויב די אנדערע האבן זיך מייאש געווען, דעמאלטס איז עס זיינס. אמר רבי יוחנן בן ברוקה, נאמנת אשה או קטן לומר, א פרוי אדער א קינד זענען באגלייבט צו זאגן מכאן יצא נחיל זה, אז פון דא, אז א טאמער א פרוי און א קינד זאגן, פון דא, באמת, געלט זאכן איז בעצם איז נישט נאמן א פרוי אדער א קינד צו עדות זאגן. אבער דא איז מען יא נעמען אן עדות אז זיי זאגן אז ס'איז ארויסגעגאנגען פון דארטן די בינען און געגאנגען פון דארטן און מהלך בתוך שדה חבירו און מען מעג אריינגיין אין דעם פעלד פונעם אנדערן להציל את נחילו כדי צו ראטעווען זיין מחנה בינען, אבער טאמער ער גייט אריין ואם הזיק, ער האט שאדן געמאכט, ער האט צוטרעטן דארטן plants בשעת ווען ער איז אריינגעגאנגען ראטעווען די בינען, משלם מה שהזיק דארף ער באצאלן וואס ער. וואס ער האט געשעדיגט דארטן. אבל לא יקוץ את סוכו, אבער ער טאר נישט אפהאקן, וואס טייטש א מענטש זעט אויף א צווייג, אלע בינען זענען דארטן. פאר אים די גרינגסטע זאך איז אפצושניידן דעם צווייג און ארייננעמען צו זיך. אזוי האט ער אלעס גענומען. אבער ער נעמט דאך אוועק פון יענעם. זאגט ער ולא יקוץ את סוכו, ער זאל נישט אפהאקן דעם בוים צווייג, על מנת ליתן את הדמים, און אויבן זאגן אויך באצאלן פארן צווייג צום סוף. רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, אף קוצץ ער מעג יא אפהאקן די צווייג, ונותן את הדמים און באצאלט דאס געלט וויפיל ס'איז געווען ווערט פאר אים. משנה ג', המכיר כליו וספריו, איינער דערקענט זיינע כלים אדער זיינע ספרים ביד אחר, ער קומט ארויף צו איינעם און זאגט, איין מינוט, דאס איז דיין סוועטער, דאס איז מיין סוועטער, אדער דאס איז מיין ספרים, ויצא לו שם גניבה בעיר, און עס איז פריער ארויסגעגאנגען א קלאנג אין שטאט אז מען האט אים בא'גנב'עט, אזוי איז בידיעה, און שמעון טענה'ט אז ער האט די זאכן געקויפט. ישבע לו לוקח זאל דער קויפער שווערן כמה נתן וויפיל ער באצאלט, ויטול, און ראובן זאל אים געבן דאס געלט, און ער זאל נעמען די כלים אדער די ספרים, ואם לאו, און טאמער און אויב נישט, לא כל הימנו, איז ער נישט באגלייבט, שאני אומר ווייל איך זאג מכרן לאחר אז ער האט עס פארקויפט צו אנדערן, און לקחן זה הימנו, און ער גענומען דאס פון, אפגעקויפט דאס פון לוי. זה, משנה ד', זה בא בכיבוס אשר יין, דער איינער קומט געגאנגען מיט א פאס וויין, וזה בא בכד של דבש, און דער אנדערער געגאנגען מיט א קריגל האניג, זיי קומען ביידע אזוי דא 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 דא, נזרק כבוש של דבש, ס'איז צעשפאלטן געווארן די פאס מיט האניג, ושפך זה את יינו, so האניג איז געווען ווייניגער ווערט ווי, איך מיין וויין איז געווען ווייניגער ווערט ווי האניג, so ער זעט אז יענעמ'ס האניג הייבט אן צו טראפן, מען מוז עס ראטעווען, גייט ער און נעמט זיין קריגל וויין און ער גיסט אויס די וויין שנעל כדי צו ראטעווען די האניג, מיט דעם חשבון אז איך וועל ראטעווען יענעמ'ס האניג גייט ער מיך באצאלן דערפאר, anyways, וועט ער מיך מסתם באצאלן פאר די וויין וואס איך האב אויסגעגאסן אויך ווייל ס'לוינט זיך אים איך זאל ראטעווען זיין האניג. so וואס געשענט אין אזא צייט? והציל את הדבש בתוכו, ער געראטעוועט די האניג וואס אין אים, אין לו אלא שכרו, קומט זיך אים נאר די שכר וויפיל ס'האט אים נאר די שכר וויפיל וויפיל מען באצאלט פאר די ארבעט און פארן נוצן די פאס, אבער ער דארף נישט באצאלן פאר די אויסגעגאסענע וויין. ואם אמר, אויב ער האט געמאכט פארדעם א communication און געזאגט, אציל את שלך, איך גיי ראטעווען דיין האניג, ואתה נותן גייסט מיך באצאלן פאר די וויין? דמי שלי. חייב ליתן לו, דעמאלטס דארף מען דארף מען עס יא געבן. זעט מען דא וועגן וועגן communication. אסאך מאל די זעלבע זאך, א רגע, but יעצט ווייס איך איך האב אויסגעגאסן, האסט מיר נישט געזאגט. ס'איז זייער important אייביג צו נוצן communication. זאג עס, communicate פארדעם, דאס איז און דאס וואס איך גיי טון, און במילא דאס און דאס גייסטו מאכן? יא? okay, דאס communicated. טאמער זאגט מען נישט, מ'קען זיך פארשטעלן איך האב געמיינט אבער גייסט מיינען מיינען מיר נישט. שטף נהר חמורו, אויב א טייך האט פארפלייצט, דאס הייסט די כוואליע וואסער פון טייך האבן אריינגענומען זיין אייזל, ראובן'ס אייזל, וחמור חברו, און אויך די אייזל פון זיין חבר שמעון, שלו יפה מנה, זיין אייזל איז נאר ווערט 100, ושל חברו איז ווערט מאתים. הניח זה שלו, איז דער ראובן האט איבערגעלאזט זיין אייגן אייזל, והציל של חברו און ער געראטעוועט די טייערע, די לעמבארגיני אייזל, די אנדערע. אין לו, קומט זיך נישט נאר אלא שכרו נאר די שכר, וויפיל ס'האט געקאסט פאר אים צו ראטעווען, אבער נישט פאר די, ער באצאלט נישט פאר דעם ערשטן אייזל. ואם אמר לו, אני אציל שלך ואתה נותן שלי, חייב ליתן לו. אויב ער מאכט communication פאר דעם, איך גיי לאזן מיין אייזל, איך גיי ראטעווען דיינס, וועסט מיר באצאלן פאר דעם? יא? okay, ראטעוועט. משנה ה', הגוזל שדה חבירו, איינער גזל'ט פון א אנדערעם א פעלד, והנותרוהו מעסיקין, און ער האט שטארקע מענטשן און עס האט שטארקע מענטשן צוגענומען מעסיקין מיינט ארויסגעצווינגען, גזלנים וואס טוען ארויסצווינגען פון יענעם זיין געלט אדער פארמעגן. אם מכת מדינה היא, אויב עס איז א אומגליק פון לאנד אז זיי האבן צוגענומען פעלדער נישט נאר ביי ראובן נאר אויך ביי אנדערע מענטשן, אומר לו, קען ראובן זאגן פאר הרי שלך לפניך, די פעלד איז פאר דיר, ער קען זאגן אפילו די פעלד וואלט געווען ביי דיר, וואלט עס אויך אוועקגענומען געווארן, און גיי דיר נעם עס צוריק פון זיי. ואם מחמת הגזלן, אויב עס איז געווען וועגן דעם גזלן, האבן דווקא געוואלט target ן דעם ראובן'ס פעלד, חייב להעמיד לו שדה אחרת, דארף ער צושטעלן פאר אים א אנדערע פעלד, ווייל די שולד איז ראובן'ס. שטף הנהר, אויב די טייך האט פארפלייצט געווען א צונאמי, אומר לו, הרי שלך לפניך, די פעלד איז פאר דיר, ווייל ראובן איז דאך נישט שולדיג אין די טייך'ס פארפלייצונג. משנה ו', הגוזל את חברו, אז ראובן גזל'ט ביי א אנדערן, ביי שמעון, א זאך אדער געלט, או שלוה ממנו, אדער ער האט געבארגט ביי אים, או שהפקיד לו בישוב, אדער ער האט אים געגעבן צו באהאלטן א זאך אדער געלט, און ס'איז געווען א באוואוינט פלאץ, לא יחזיר לו במדבר, זאל ער אים נישט צוריק געבן אין מדבר, אויב זיי געפינען זיך ביידע אין מדבר קען ראובן נישט זאגן צו שמעון, יעצט נעם דיין געלט אדער דיין זאך, ווייל שמעון קען צו אים זאגן אז ער וויל נישט, ער וויל עס נישט נעמען דא, ווייל ער קען נישט גוט אפהיטן דעם מדבר, על מנת לצאת במדבר, אויב האט עס געגעבן די פלאן אז ער וועט עס ארויסגיין פון מדבר, אין מדבר, יחזיר לו במדבר מעג ער עס אים אפגעבן אין מדבר. משנה ז', האומר לחבירו, אז איינער זאגט צו א אנדערן, גזלתיך, איך האב דיך, איך האב דיך, איך האב ביי דיר געגזלט א זאך אדער געלט, הלויתני, אדער ער זאגט, אה, דו האסט מיך געבארגט, הפקדת אצלי, אדער ער זאגט אים, דו האסט מיך ביי מיר באהאלטן א זאך אדער געלט, א פקדון, ואיני יודע אם החזרתי לך, אבער איך ווייס נישט אויב איך האב באצאלט, אם לא החזרתי לך, אויב איך האב דיר נישט אפגעגעבן, חייב לשלם, איז ער חייב צו באצאלן, ער ווייסט נישט איך האב דאך באצאלט צו נישט באצאלט, דעמאלטס דארף ער באצאלן. אבל אם אמר לו איני יודע אם גזלתיך, איך ווייס נישט איך האב דיר באגזלט אם עוושני, אויב איך האב ביי דיר געבארגט, אם פקדת אצלי, אויב איך האב דיר באהאלטן ביי מיר, א פטור משלם איז א פטור פון באצאלן. משנה ח', הגונב טלה מן העדר, איינער גנב'ט א שעפסל פון א סטאדע, והחזירו, האט עס צוריק געגעבן, או נגנב האט עס געגנב'ט, והחזירו האט עס צוריק געגעבן, ומת, און די שעפסל איז געשטארבן, או נגנב האט מען עס צוגעגנב'ט, ס'הייסט ס'איז געשטארבן אדער צוגעגנב'ט, חייב ברחותה, איז ער מחיוב, ער איז responsible צוריק צו געבן, לא ידעו בעלים, אויב די בעל הבית האט נישט געוואוסט, לא בגניבתו ולא בחזרתו, נישט וועגן די גניבה נישט וועגן צוריק געבן, ומנו את הצאן, נאר נאכדעם וואס די גנב האט עס צוריק געגעבן, האט ער איבערגעציילט די שעף, ושלימו, און ס'איז געווען גאנץ, אלע שעפסן זענען געווען דארטן, און נאכדעם איז די שעפסל געשטארבן, אדער מ'האט עס צוגעגנב'ט פטור איז ער פטור. משנה ט', אין לוקחין מן הרועים, מ'נעמט, מ'טאר נישט קויפן ביי די פאסטוכער, וועלכע פאשען פרעמדע בהמות אדער שעפסן, צמר, וואל, חלב, מילך, וגדיים אדער יונגע ציגעלעך, ולא משומרי פירות, און פון די וואס מ'טאר נישט קויפן פון די היטער פון די פרוכט, די וואס היטן פרוכט, עצים ופירות, האלץ אדער פרוכט, פארוואס? אבער חושש אז זיי האבן זיי גע'גנב'עט. אבל לוקחין מן הנשים, אבער מ'מעג קויפן פון די פרויען כלי כלי צמר וואס איז וואלענע קליידער ביהודה, און כלי פשתן בגליל און פלאקסענע קליידער אין גליל, ועגלים און קעלבעלעך בשרון אין שרון, דאס הייסט יהודה, די דרום טייל פון ישראל הייסט די גליל, הייסט די גליל הייסט די צפון טייל, און שרון הייסט די פלאכע לאנד אין ארץ ישראל, פון יפו ביז חיפה. וכולן און די אלע זאכן, די וואל קליידער, די פלאקס קליידער, די קעלבעלעך, שאמרו להטמין, אויב די פרויען האבן געזאגט צום קויפער אז ער זאל עס באהאלטן קיינער זאל נישט זען, דעמאלטס ווייסט מען אז אה אה, אסור, ס'איז אסור. ולוקחים, מען מעג קויפן ביצים, ותרנגולים, chickens אדער eggs, מכל מקום אין יעדן פלאץ. משנה י', מוכין, מוכין איז שטיקלעך וואל, שהכובס מוציא, וואס דער וועשער נעמט ארויס, בשעת ווען ער וואשט די וואל, קומט ארויס אזעלכע וואל, יא, דו clean סט dryers? עס קומט ארויס אזעלכע וואל? so, למשל ווילסט ווילסט עס פארקויפן פאר איינעם זאל עס נוצן פאר קנויטן פאר חנוכה למשל, יא? so, הרי אלו שלו, עס באלאנגט צו צום וועשער, ווייל ס'פאלט אויס זייער ווייניג, ממילא, ס'איז נישט עכט, מ'קען נישט מאכן קיין גרויסע ביזנעס פון דעם. סורק, אבער די שטיקלעך וואל וואס די קעמער, די וואס קעמען, זיי האבן יא געהעריג שטיקער נאך יעדן קעמער קומט אויס אסאך, מוציא, וואס ער נעמט ארויס, הרי של בעל הבית מוז עס צוריקגעבן צום בעל הבית. הכובס דער וואשער נוטל מעג נעמען שלושה חוטין דריי פעדעמער והן שלו און די זיינע. יותר מכאן הרי של בעל הבית. אם היה שחור על גבי הלבן, אויב עס איז געווען שווארצע פעדעמער אויף ווייסע שטיקל סחורה נוטל את הכל נעמט דער וואשער אלע פעדעמער אפילו מער פון דריי והן שלו און די זענען זיינע. החייט א שניידער שהשאיר מן החוט וואס האט איבערגעלאזט פאדעם כדי לספור בו אזויפיל מען זאל קענען צונייען. ומטלית שהיא שלש על שלש אדער א שטיקל סחורה וואס איז גרויס דריי אויף דריי פינגערס, הרי אלו של בעל הבית באלאנגט עס צום בעל הבית, מה שהחרש מוציא, אלע שטיקלעך האלץ וואס די די סטאלער, סטאלער איז א carpenter, נעמט ארויס, במצה מיט זיין מיט זיין היבל, אזא, ווי הייסט עס נאר, אזא, וויאזוי? ווי הייסט עס אויף ענגליש? ווען מען נעמט האלץ און מען לייגט מען נעמט א גרויסע אזוי ווי א מעסער אדער א פלאכע מען הויבלט עס sander? אזוי ווי א sander נאך פארן sand ן די אלע שטיקלעך האלץ איז א הרי שוין דאס איז באלאנגט פאר אים פארן סטאלער פאר די סטאלער ובקשלה וואס פאלט אראפ דורך א קליינעם האק של בעל הבית אה די זעגעלעך געדענקסט אין נעפענעק קעמפ זענט צו יונג צו וויסן נעפענעק קעמפ פרעגט ענקער עלטערן איז געוועזן זעגעלעך אויף די floor. און די זעגעלעך איז געווען פאר יארן לאנג די זעלבע זעגעלעך, ס'פלעגט איינזאפן אין זיך די מילכיגע און די פליישיגע אלעס איז געווען נישט געטארט עסן ווייל ס'איז געווען א שאלה פון טרייף, anyways. שוין ווייטער, ווי האלט מען דא? איש בעל הבית, ואם היה עושה אצל בעל הבית, אויב די סטאלער געארבעט ביים בעל הבית אין הויף, אף הן הסורד באלאנגען אויך די גאר דינע שטיקלעך די זעגעלעך של בעל הבית. און מיט דעם סליק מסכת בבא קמא, עס קוקט זיך רעכטס און לינקס, אונז האבן שוין געענדיגט מסכת בבא קמא, א גאנצע מסכת משניות, און אזוי אויך ווען מען ענדיגט גאנץ חק ענדיגט מען כמעט גאנץ משניות. ס'איז דא נאך א ספר, איך הייס בעטן פון פון ר' פישל וואגשאל, ס'איז דא א ספר וואס הייסט משנה לחק מיין איך, און basically ס'איז דא א קליינע ספר וואס דאס ענדיגט צו נאך פינף משניות דא און דארטן, פון יעדע פרק, און ס'קומט אויס אז די ענדע האט מען געענדיגט גאנץ ששה סדרי משנה. איך וועל עס ברענגען דא, יעדער איינער וואס וויל קען נאכדעם מ'ענדיגט אונזער שיעור קען אריינקוקן דארט און ענדיגן די פינף משנה'ס, אזוי וועט מען אויסקומען אז סוף יאר העט זיין א סיום פון שס, ששה סדרי משנה. זאגט די הייליגע גמרא בבא קמא דף קי"ט עמוד א'. רב חסדא הוה ליה ההוא אריסא דהוה תקיל ויהיב תקיל ושקיל, ער האט געהאט א ארבעטער, ס'האט זיך געהאט א גערטנער, ער פלעגט זיין gardening, און ער, תקיל, תקיל איז אזוי ווי שקל, א סקעיל, תקיל איז, אזוי ווי מ'האט גערעדט שקל איז א scale, ער האט געוואויגן, ער האט געגעבן, ער האט געוואויגן, ער האט גענומען, ער האט געוואויגן, און ער האט שקל ושקל, ער האט פאר זיך אויך גענומען און געוואויגן זיין חלק. so ס'איז שוין דא אסאך וואס זאגן וואס הייסט, וואס איז די פראבלעם מיט דעם, דאס איז די גאנצע זאך, מ'מוז וועגן. די מהרש"א זאגט ער האט געהאט פאלשע שטיינער אין טאש, ער האט געהאט א גרעסערע שטיין ווען מ'האט געוואויגן פאר דעם, און א קלענערע פאר זיך, האט ער געוואויגן פאר זיך האט ער געהאט א גרעסערע שטיין, און ממילא האט ער גענומען מער סחורה פאר זיך, און פאר יענעם האט ער געהאט קלענערע שטיינער, בקיצור געווען א געווען א crook. סלקיה האט אים חיזה האט אים האט אים געפייערט. קרא אנפשיה האט ער האט ער געליינט אויף זיך די פסוק וואס שטייט אין משלי צפון לצדיק חיל חוטא, ס'איז באהאלטן פארן צדיק די פארמעגן פונעם זינדיגן. חיל חוטא, ער האט גערופן דעם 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 ארבעטער א חוטא. כי מה תקוות חנף, זאגט די גמרא שטייט אין פסוק כי מה תקוות חנף אין איוב שטייט כי מה, וואס קען זיין די תקוות חנף, די די hope פונעם פאלשן מענטש כי יבצע, וואס ער ער רויבט אוועק פון מענטשן, כי ישל אלוקי נפשו, דער אייבערשטער וועט אים אפנעמען זיין נשמה. רב הונא ורב חסדא, רב הונא ורב חסדא קריגן זיך וואס די פשט אין דעם איז. חד אמר נפשו דנגזל, מען רעדט פון די אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען די רשע'ס נשמה פון אים, ווייל ער ניין, דער אייבערשטער וועט ביי דעם רשע אפנעמען דאס נפש פון דעם בארויבטן, וחד אמר, און איינער זאגט נפשו של גזלן, אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען די נפש פון גזלן. זאגט די גמרא, מאן דאמר נפשו של נגזל, דכתיב, ס'שטייט כן ארחת כל בצע בצע, אזוי די פירונג פון די רויבער וואס רויבט, את נפש בעליו יקח, ער נעמט אוועק די נפש פונעם אייגענטומער וואס ער בארויבט, זעט מען דא אז ס'רעדט זיך פון די נפש פון בארויבטן, און מאן דאמר נפשו של גזלן, און דער וואס זאגט אז עס רעדט זיך וועגן די נפש פונעם רויבער, האט ער א ראיה, דכתיב וואס שטייט אל תגזל דל כי דל הוא, זאל נישט בארויבן ארעמאן כאטשיג ער איז ארעם, איז ער נישטא ביי אים, עס איז נישטא ביי אים וואס צו רויבן, ואל תדכא עני בשער, זאלסט דעם ארעמאן נישט דרוקן בשעת ער קומט נעמען מעשר עני לקט שכחה פאה, וואס ווערט צעטיילט ביי טויבן, כי השם יריב ריבם, ווייל דער אייבערשטער וועט קריגן זייער קריג, וקבע את קוויהם נפש, און דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען די נפש וואס פון די וואס רויבן דעם ארעמאן. זעט מען דער אייבערשטער נעמט צו די נפש פונעם גזלן. פרעגט די גמרא ואידך נמי, די אנדערע זענען דאך מאן דאמר דאך שווער, הכתיב שטייט דאך נפש בעליו יקח, וועט אוועקנעמען די נשמה פון בעל הבית, מאי בעליו, בעליו דהשתא, דער אייגנטומער פון יעצט ווערט בעל הבית יעצט. ואידך נמי, הכתיב וקבע את קוויהם נפש, די אנדערע איז אויך דא שווער, שטייט דאך אין פסוק אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען די נשמה פון די מענטשן וואס האבן זיך וואס האבן זיי באגזלט. זעט מען פון דעם די פסוק רעדט וועגן די נפש פון די רויבער און נישט פון די owner. ענטפערט די גמרא, מה טעם קאמר, מה טעם, די פסוק מיינט דערמיט צו זאגן א טעם אויף וואס ער האט געזאגט פריער, מה טעם וקבע את קוויהם, פארוואס איז די אייבערשטער צורויבן די נפש פון די רויבער, משום דקבעו נפש, ווייל זיי האבן גערויבט די נפש פון בעל הבית. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט כל הגוזל את חברו שווה פרוטה, איינער גזל'ט פון זיין חבר אפילו נאר א ווערד פון א פרוטה, איז כאילו נוטל נשמתו ממנו, איז עס גלייך אז ער וואלט אוועקגענומען זיין נשמה, שנאמר וואס עס שטייט אין משלי, כן ארחת כל בצע בצע, דאס איז די פירונג פון יעדעס ברויט ביי יענעם, את נפש בעליו יקח, ער נעמט צו ביי די בארויבטן זיין נפש, ואומר, און נאך א פסוק איז דא, ואכלת קצירך ולחמך, דער רויבער וועט דיך אויפעסן דיין דיין שניט, דיין תבואה, ולחמך און דיין ברויט, יאכלו בניך ובנותיך, זיי וועט דיר זיין גלייך ווי ער וואלט דיך אויפגעגעסן דיינע זין און דיין טעכטער, ואומר, און נאך א פסוק זאגט מען אין יואל, ד, מחמת בני יהודה, פון די רויב וואס האבן וואס זיי האבן די אידן בארויבט, וואס דאס זאל ביי מיר ווערן גערעכנט אשר שפכו דם נקי בארצם, ווי זיי וואלטן פארגאסן אומשולדיג בלוט אין זייער לאנד. ואומר, און נאך א פסוק זאגט מען שמואל א', אל שאול ואל בית הדמים על אשר המית את הגבעונים, דער אייבערשטער זאגט צו דוד אז די הונגער איז צוליב, פארוואס? ווייל מען האט שאול נישט געהעריג מספיד געווען, און וועגן דעם פארגאסענעם בלוט וואס שאול האט געהארגעט די גבעונים. ומאי ואומר, וכי תימא נפש דידיה, אבל נפש בניו ובנותיו לא, תא שמע, בשר בניו ובנותיו, אז ער האט אפגענומען פון אים די צער פון די זין און די טעכטער וואס זענען בארויבט, וכי תימא, הני מילי, היכא דלא יהיב דמי, אויב ווי דער רויבער נעמט צו א חפץ און ער געבט נישט דערפאר קיין געלט, אבל היכא דיהיב דמי, אבער ווי דער רויבער נעמט צו די חפץ און ער געבט דעם נגזל געלט, אין די צייט וואס דער נגזל האט עס נישט געוואלט פארקויפן, לא, וואלט דער רויבער נישט געדארפט וואלט ער נישט געדארפט באשטראפט ווערן, תא שמע, דאס דארף מען צו הערן אין די פסוק וואס שטייט, מחמת בני יהודה אשר שפכו דם נקי בארצם, וכי תימא הני מילי היכא דקביד בידיים, דא ווי דער רויבער האט עס געטון מיט די אייגענע הענט, אבל גרמא לא, אבער טאמער מען האט עס נאר גורם געווען, ווערט מען נישט באשטראפט ווערן, תא שמע, דא זעט מען אז שאול ואל בית הדמים על אשר המית את הגבעונים, וכי היכא מצינו ווי טרעפט מען אונז שהרג שאול את הגבעונים? האט שאול דען געהארגעט די גבעונים? אלא, מתוך שהרג נוב עיר הכהנים, וויבאלד ער האט געהארגעט די כהנים אין שטאט נוב, שהיו מספיקין למים ומזון וואס זיי האבן געפיינענסט און זיי האבן געברענגט זיי האבן געברענגט וואסער און שפייז פאר די שטאט, מעלה עליו הכתוב כאילו יהרגן כאילו ער וואלט געהארגעט די גבעונים. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת מקץ, דף קצ ט, זוהר חלק א', עמוד א'. און דא שטייט יעצט רעדט מען שוין ווייטער פון יוסף מיט די חלומות ווען ער האט ווען ער האט געהאט אלע ברידערס ארום זיך און ער איז שוין געווען מלך. יא, יוסף טרעפט זיך זיין מלך, אלע ברידער שטייען ארום און אים, און ס'איז אים אריינגעקומען א אינטערעסאנטע memory. ויזכר יוסף, יוסף האט זיך דערמאנט את החלומות אשר חלם להם, די חלומות וואס ער האט זיך געחלומט, וגומר. און קוק אן וויאזוי עס האט זיך געענדיגט. ער קוקט אן די חלום דעמאלטס און דא זעט ער זיך ווי זיי אלע שטייען טאקע און בוקן זיך אזוי ווי זיין חלום. רב חייא פתח ואמר, רב חייא האט אנגעהויבן און ער האט דערמאנט דעם פסוק וואס שטייט אין משלי, בנפול אויבך אל תשמח, ווען דיין פיינט פאלט זאלסט דיך נישט פרייען, ובכשלו און ווען ער שטרויכלט זיך אל יגל לבך, זאל דיין הארץ נישט rejoice ן. Now, פארוואס רעדט ער וועגן דעם? ווייל דא זעט מען יוסף כאילו ער פרייט זיך דא, sound אזוי ווי ער פרייט זיך, ווייל ווייל זיינע ברידערס זענען יעצט דא די נצרך זיי שטייען ארום זאגט ער תא חזי קום און זע קודשא בריך הוא עביד ליה לבר נש די אייבערשטער די אייבערשטער האט געמאכט לבר נש, לבר נש מיינט צו אדם הראשון און אויך די אלע אנדערע וואס זענען ארויסגעקומען פון אים, דיזכו ליקרא דיליה אז זאלן זוכה זיין צו קענען אריינטאנען אין די תורה און צו פארשטיין די סודות התורה. יעדער מענטש ווען ער לייגט זיך אריין אין דעם קען ער זוכה זיין צו פארשטיין די סודות התורה. ולשמשא קמיה תדירא, און זאלן קענען משמש זיין דעם אייבערשטן דורך דעם וואס מען טוט די מצוות און די עבודת השם, ולאשתדלא באורייתא מען זאל קענען לערנען תורה יממא ולילה בייטאג און ביינאכט. בגין דקודשא בריך הוא אתרעי ביה באורייתא סדר, ווייל דער אייבערשטער וויל אין דעם תורה אלעמאל. איז במילא וכיוון דברא קודשא בריך הוא לאדם, אזוי ווי דער אייבערשטער האט באשאפן אדם הראשון, יהב קמיה אורייתא, so דער אייבערשטער איז א טוב והמיטיב, ער וויל א יעדן איינעם טוען גוטס, דורך דעם וואס עס אין די תורה ליגט אריינגעשריבן אלע עצות און אלע גוטע זאכן ווי אזוי מען קען טון מצוות און מען קען connect ן צום אייבערשטן און דורך דעם באקומען שכר, האט דער אייבערשטער געגעבן די תורה אז יעדער איינער זאל קענען אריינטאן אין דעם כדי ער זאל דעם קענען באקומען שכר, ער זאל קענען לעבן א חיי נצחי, און דאס איז געווען א גרויסע מתנה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פון די סעקונדע וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. זאגט דער זוהר א מורא'דיגע חידוש דא, אז די תורה האט שוין דער אייבערשטער געגעבן פאר וועם? פאר אדם הראשון. יהב קמיה אורייתא, ער האט געגעבן פאר אדם הראשון די תורה, ואוליף לה, און האט אים ארויסגעלערנט דארטן בה למנדע ארחהא, צו גיין אין אירע וועגן. זעט מען נאך פאר זעקס נאך פאר 26 דורות פאר מ'האט געגעבן די תורה אויף די וועלט, האט שוין אדם הראשון זוכה געווען אז ער האט באקומען די תורה, און פאר די יחידים, יחידי סגולה, האבן באקומען דורך פון דעם, אזוי ווי ס'שטייט חנוך און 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 נח, את האלקים נלך נח, און אברהם און ווייטער יצחק און יעקב, אז זיי האבן שוין נישט נאר געוואוסט וועגן די תורה, נאר זיי האבן אפילו געהאלטן וואס די תורה שטייט אינעווייניג, נאך פאר מ'האט געגעבן די תורה בהר סיני, האבן זיי שוין געהאט connection ווייל ס'איז שוין געגעבן געווארן צו אדם הראשון נאך פון אנהייב. און מנלן, פון וואו ווייס איך דאס? דכתיב וואס ס'שטייט, אז ראה ויספרה ויספרה הכינה וגם חקרה, אז אין די תורה איז באשאפן פארציילט מען דארטן וויאזוי מען באשאפן די בריאה, און לבשר נאכדעם שטייט ויאמר לאדם הן יראת השם היא חכמה ותו מרע בינה, אז ער האט געלערנט די תורה מיט זיי, וואס עס שטייט דארטן די חכמה, און וויאזוי מען זאל נישט טון, וואס מען זאל יא טון, כיוון דאסתכל בה, וויבאלד אדם הראשון האט אריינגעקוקט אין דעם, ולא נטה לה, אבער ער האט נישט ער האט נישט געהאלטן וואס מען האט אים געהייסן, וואס הייסט? מען האט דאך אים געבעטן, אויף וויאזוי ווייס איך אז נח האט געוואוסט וועגן די וועגן די תורה? ביי נח זעט מען, חוץ פון דעם את האלקים התהלך נח, זעט מען אויך אז דער אייבערשטער האט געזאגט די טהור'ע בהמות זאל מען נעמען אזויפיל און די טמא'נע בהמות אזויפיל, פון ווי האט ער געוואוסט דאס? ווייל ער האט שוין געוואוסט די תורה, האט ער שוין געוואוסט וואס וואס וויסן וועלכע די טהור'ע און וועלכע טמא'נע, זעט מען פון דארט א קלארע ראיה אז נח האט געוואוסט וואס שטייט אין די תורה. יעצט אדם הראשון האט מען אים געזאגט איין קלייניקייט, די בוים עס און די בוים זאלסטו נישט עסן. ולא, און וואס איז געשען, ולא נטה לה, ער האט נישט געהיטן דאס, עבר על פקידה דמארי ואיתפס בחוביה, ער האט עובר געווען אויף די זאך, ער האט עובר געווען אויף די אויף די ציווי וואס די אייבערשטער האט אים געהייסן, ואיתפס בחוביה, און ער איז נענש געווארן דורך דעם, נישט נאר אים, ער האט גורם געווען אן עונש לדורות אז די אדם, די human, זאל שטארבן. און וכל. אינון דעברי על מלה, נישט נאר אדם הראשון, נאר אלע מענטשן, דעברי על מלה חדא דאורייתא, וואס זענען עובר נאר אפילו איין זאך פון די תורה, אתפסו בה, זענען אויך פארכאפט געווארן אין דעם, ווערן פארכאפט אין דעם זינד, זיי ווערן געשטרויכלט אין דעם, אזוי ווי ס'שטייט שלמה מלכא דאתחכם מכל בני עלמא, שלמה המלך וואס איז געווען קלוגער, אזוי ווי ס'שטייט אז ער איז געווען דער קלוגסטער פאר אים און נאכדעם וועט נישט זיין אזא קלוגער, ער איז געווען דער גרעסטער חכם אויף דער וועלט. עבר על מילה חדא דאורייתא האט עובר געווען אויף איין זאך אין די תורה, וואס שטייט אין די תורה לא ירבה לו נשים, און ער האט חתונה געהאט מיט 1000 ווייבער, כאטשיג ער האט באמת אינזין געהאט א טובה ווייל ער האט געוואלט אלע ברענגען תחת כנפי השכינה, אבער וויבאלד ער האט עובר געווען אויף א זאך מיט די תורה, וגרם ליה, האט ער גורם געווען מיט דעם, להתעברא מלכותא מיניה, אז זיין מלכות זאל אוועקגענומען געווערן פון אים, אזוי ווי ס'שטייט אז אז ער איז געגאנגען און געזוכט די שמיר כדי צו בויען די בית המקדש האט ער נישט געטארט נוצן קיין אייזן צו שניידן, איז ער געוואר געווארן אז דער ווארעם שמיר ליגט ביי די אשמדאי, די קעניג פון די שדים, איז ער געגאנגען מיט בניהו בן יהודה, שטייט באריכות די גאנצע מעשה, ווי זיי געגאנגען און און ער גענומען דעם אשמדאי, און צום סוף איז געשען אז וועגן די זינד איז געשען אז אשמדאי האט אים פארכאפט, און ער איז געווארן לאתעברא מלכותא מיניה, ער איז געווארן אויס קעניג, מען האט אים פארטריבן, איי ווער איז געווען קעניג? אשמדאי האט זיך פארשטעלט ווי שלמה, און אשמדאי איז געווארן קעניג און ער האט זיך pretend עט אז ער איז שלמה המלך, און אזוי האט ער געקעניגט אויף די, האט אשמדאי געקעניגט אויף די אידן. so דאס איז געווען איינע פון די שטראפן וואס ער האט געליטן, ווייל ער האט עובר געווען אויף די איין זאך פון לא ירבה לנשים, אז מ'האט אים אוועק געפירט פון די מלוכה. און נאך א זאך וואס ער וואס ער האט געליטן פאר דעם איז לאתפלגה מלכותא מן בנוי, ווייל ביז דעמאלטס איז געווען איין מלכות, און ער איז געווען קעניג אויף די גאנצע מלכות, און נאכדעם אבער זיין זון איז שוין נישט געווען קעניג אויף די גאנצע לאנד, נאר עס איז געווארן אפגעטיילט מלכות יהודה און מלכות ישראל, ווי דארטן איז געווען ירבעם בן נבט איז געווען דער קעניג. מאן דעבר על אורייתא, איז מה דאך שלמה המלך וואס איז געווען אזא מין חכם מכל אדם, און ער האט עובר געווען אויף איין זאך און ער האט געליטן אין אזויפיל זאך, מאן דעבר על אורייתא על אחת כמה וכמה, איז איינער וואס איז עובר אויף די תורה סתם אזוי מענטשן איז זיכער אז מען ליידט פון דעם. יעצט קומט ער צוריק צו יוסף, יוסף דהוה ידע אורייתא, יוסף דאס האט מען שוין גערעדט, האט דאך געקענט די תורה, אזוי ווי ס'שטייט וישראל אהב את יוסף, און ס'שטייט כי בן זקונים לו, פון דעם שטייט מען לערנט מען ארויס אז אלע תורה וואס יעקב אבינו געלערנט בית מדרש שם ועבר האט ער אויסגעלערנט אויך פאר יוסף, די אוליף לי אבוי וואס די טאטע האט אים אויסגעלערנט אלעס, די אוליף לי אבוי וואס די טאטע האט אים, ווי שטייט עס, די אוליף לי אבוי, יא, די טאטע האט מיט אים געלערנט די תורה, אלא איז איז וויאזוי קען זיין אז יוסף זאל עובר זיין אויף אויף לא תקום, מען טאר נישט נקמה נעמען, און דא שטייט ער יעצט און ער טראכט דערמאנט זיך צוריק פון די חלומות, ווילסט מיר זאגן אז ער האט עובר געווען אויף אויף נקמה נעמען דא, אבער בנפול אויבך אל תשמח, ער פרייט זיך דא, אלא חס ושלום דיוסף גלגל עלי גלגולין לנקמא מיניה, חס ושלום צו זאגן אז יוסף האט אפילו געטראכט דא צו זיך נוקם זיין אין זיינע ברודערס, אלא כל דא לא עבד, די אלע זאכן האט ער נישט געטון, אלא לאתעויי לאחוה בנימין לגביה, ער האט זיך זייער שטארק געבענקט נאך זיין ברודער בנימין וואס איז געווען פון זיין מאמע רחל, און ער האט געוואלט צו אנקומען דארטן, און דתיובתיה הוה לגביה, דתיובתיה האט געהאט א מורא'דיגע בענקשאפט פאר אים, ואיהו לא שביק לאחוה למנפל, ער האט אויך נישט געוואלט אז זיינע ברודערס זאלן זינדיגן, זאלן אוועקפאלן, דכתיב שטייט ויצו יוסף וימלא את כליהם בר, זעסטו פון דעם אז נישט נאר ער האט זיי געגעבן תבואה, ער האט זיי אנגעפילט זייערע כלים פול מיט תבואה, אבער אויב וואלט ער זיך געוואלט נקמה נעמען וואלט ער זיי געגעבן תבואה? ער האט זיך זייער געפרייט, און פארוואס האט ער דאס געטון? ווייל ער האט געוואלט זיי זאלן תשובה טון, אזוי ווי ס'שטייט אז ווילאנג זיי האבן געזאגט אבל אשמים אנחנו, ער האט געוואלט זיי זאלן טון אינגאנצן תשובה, ממילא האט ער געארבעט אויף אזא level אז ער האט זיך באהאלטן, ער האט נישט פארציילט, וכל דא בגין דלא ינפלון, ער האט געוואלט די אלע זאכן אז כדי אז זיי זאלן נישט פאלן, אויב וואלט ער געוואלט נוקם זיין וואלט ער זיכער נישט געטון פאר זיי די קיין שלעכטס. שוין, ביז דא גייט די זוהר, און פון דא און ווייטער די חק האט צוגעלייגט אן אנדערע שטיקל פון זוהר, צו פסח ואמר קרא אפסריי. און נאך איז קליין באר, נאכדעם האט ער צוריק געגעבן די געלט פאר זיי אויכעט, שטייט. נישט נאר אז ער האט נאך צוריק געגעבן די געלט אויך פאר זיי. אויב וויל ער נקמה נעמען וואלט ער נישט געטון דאס. שוין, צו פסח ואמר קרא אבתריה, און דא האט נאך א איד געדרשנט אויף דעם שטייט אין פסוק עובד אדמתו ישבע לחם, און דא שטייט צו פסח דרש קרא אבתריה, איש אמינות רב ברכות, דאהי בר נש דמהימנותא דקודשא בריך הוא ביה, איז א מענטש וואס האט די אמונה אין אים, כגון ווער? רבי יוסי סבא, דאף על גב דהוה ליה מאכל דהאי יומא מיכל, ער האט געהאט גענוג עסן צו עסן יענע טאג, לאו מסכן ליה האט ער נישט אנגעגרייט די סעודה עד דשאל מזונא קמי מלכא קודשא, זאג באשעפער רבונו של עולם איך דארף האבן צו עסן איך דארף האבן פרנסה, און אזוי ווי ער האט געזאגט, לבתר נאכדעם דצלי צלותיה וואס ער געענדיגט דאווענען, ושאל מזונא געבעטן צו עסן, קמי מלכא פארן אייבערשטן, כדין הוה מסכן נאכדעם האט ער אנגעגרייט זיין טיש, והוה אמר תדיר, און אלע האבן געזאגט לא נסכין, אונז האבן מיר נישט אנגעגרייט קיין סעודה עד דינתנו ליה בי מלכא, ווילאנג מען וועט אונז געבן פון בית המלך פונעם אייבערשטן, און אזוי ווי. אזוי דארפן צדיקים אייביג האבן געבעטן אייביג באשעפער, און פארציילט מיין טאטע פארציילט כ א כסלו אז אין בערגן בעלזן האט דער רבי נישט געוואלט עסן פון די זופ וואס די נאציס פלעגן געבן, ווייל מען האט נישט געוואוסט וואס די זופ ליגט דארטן, און מיינט דער רבי געווען מורא'דיג אויסגעמאגערט און הונגעריג, און האט זיך ממש מוסר נפש געווען, איז געווען א פרוי וואס האט זיך פארשאפט דארטן עפעס ווייץ און געמאכט פון דעם עפעס א ברויטל, און געברענגט פארן רעבן צוויי בילקעלעך מיט א גרויסע שמחה אז דער רבי זאל עסן, האט דער רבי גענומען איין שטיקל און צוריק געגעבן די איבעריגע, האב איך געזאגט רבי וואס וועסטו עסן מארגן, זאגט ער היינט, איך האב מיך געגעבן, דער אייבערשטער האט מיך געגעבן היינט, איך זאג איך דארף מיך נישט זארגן אויף מארגן, דער אייבערשטער וועט געבן מארגן אויך, אזוי האט ער צוריק געגעבן, און נאכדעם איז געווען ר' מענדעלע מרימינובער איז געזיצן ביי רבי מיילעך און און ער האט און ער האט און ס'איז געווען אז מ'האט געגעבן זופ און מ'האט געגעבן פאר יעדן א לעפל זאל נעמען פון די זופ, פאר ר' מענדלע האט מען פארגעסן צו געבן א לעפל, איז ער אנגעקומען האט מען זיך אנטשולדיגט צו ר' מענדעלע אז די ניין ס'קומט זיך מיר נישט היינט, פארוואס? ווייל יעדן טאג זאג איך פרשת המן, היינט האב איך נישט געזאגט קיין פרשת המן, קומט זיך מיר עס נישט, ווייל איך האב נישט געבעטן דעם אייבערשטן, מען בעט דעם אייבערשטן באקומט מען. so זעט מען אז מען דארף אייביג דאנקען דעם אייבערשטן סיי וואס מען האט און סיי אז מען זאל האבן מארגן, אז יעדן טאג געבט דער אייבערשטער. אפילו וואס מען האט, מענטשן כאפן נישט, מען עפנט די fridge, האסט עס נישט ווייל דו האסט עס געקויפט אין די fridge, האסט עס ווייל דער אייבערשטער האט עס געגעבן, וועגן דעם האסטו עס אין די fridge, ווייל דאס, אין די גראסערי ליגט עס אויך ווייל דער אייבערשטער וויל דיך געבן, און דו קענסט עס קויפן ווייל דער אייבערשטער וויל דיך עס געבן, און ס'איז אלעס אריינגעלייגט אין געלט און אין זאכן, ס'זאל אויסקוקן ווי דו האסט עס געקויפט. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות עבודה זרה, סעיף א', דרך כהני עובדי כוכבים, ס'איז געווען די וועג פון די priests, פון די גוי'אישע priests, אז זיי פלעגן זיך היה להשחית זקנם, זיי פלעגן אפגאלן זייער בערד, לפיכך אסרה תורה להשחית הזקן, די תורה האט גע'אסר'ט וועגן דעם אז מען זאל נישט משחית זיין, מען זאל נישט אראפגאלן די בערד אויף אזא מין level. וחמש פאות יש בו, די בארד האט פינף parts, ס'דא לחי העליון, די אויבערשטע cheek, ולחי התחתון אין די אונטערשטע cheek, מימין פון די רעכטע זייט איז צוויי, וכן משמאל פון די לינקע זייט איז דא נאך צוויי שוין פיר, ושבורת הזקן איז ביי די chin איז די פיפטע. און טאמער איינער שערט זיך אפ די בארד ולוקה על כל פאה ופאה, באקומט מען מלקות פאר יעדע פון די עקן, ואם נטלן כולן כאחת, און אפילו מען האט אפגעשוירן אלעס אזוי ווי איינס, לוקה חמש באקומט מען פינף מאל, ואינו חייב און מען ווערט נישט מחויב עד שיגלחנו בשער מיט א razor, שנאמר וואס שטייט ולא תשחית את פאת זקנך, גילוח שיש בו השחתה, א שערונג וואס איז דא מיט דעם השחתה, לפיכך וועגן דעם אם גילח לו זקנו במספריים, אויב מען האט עס געשוירן plain מיט א מעסער, איך מיין מיט א מיט א שערל, ואינו מתגלח לוקה איז פטור איז מען פטור, ואינו מתגלח לוקה עד שיסייע, און דער וואס מען שערט אים אפ באקומט נישט קיין מלקות עד שיהיה עוזר, נאר טאמער ער העלפט צו דעם מענטש וואס גאלט אים אפ. ואשה, און א פרוי מותרת להשחית זקנה מעג אראפשניידן אויב איז דא א פרוי וואס זי האט א nature און ס'וואקסט א בארד מעג זי אראפרייסן נישטא קיין שום איסור אם יש לה שער בזקן אויב זי האט האר אין די פלאץ פון די בארד. ואם השחיתה זקן האיש פטורה, און אויב א פרוי האט אפגעגאלט די בארד פון א מאן קומט איר נישט קיין מלקות, אבער מ'טאר עס נאך אלץ נישט טון. סעיף ב', השפה, די שנויצן, מותר לגלחה בשער, מעג מען אפגאלן מיט א גאל-מעסער, והיא השער שעל גב השפה העליונה, דאס איז די וואנטשעס וואס איז העכער די ליפן, יא, וכן השער המדולדל מן השפה התחתונה, אויך די האר וואס שלעפט זיך אראפ פון די אונטערשטע ליפן מעג מען אויך אפגאלן מיט א גאל-מעסער, וואס ווערט נישט גערעכנט פאר א פאה, ס'הייסט נישט אזוי ווי אלע פינף עקן פון די בארד, און איך געדענק. אויב כ'געדענק גוט מיין ראש ישיבה רבי יוקם שלעזינגער זאל זיין געזונט און שטארק זאל לעבן מיט משיח'ן אז ער אויב איך געדענק גוט פון דעמאלטס ער האט געזאגט מ'זאל יא שניידן די שנויצן וועגן ס'דא א שאלה וועגן מילכיגס און פליישיגס אז די שנויץ גייט אריין אין מילכיג און פליישיג פלעגט מען דא שניידן כאטשיג די בארד האט ער נישט קיינמאל אנגערירט אבער די שנויצן יא. so דא זעט מען קלאר די רמב ם זאגט אז עס איז נישט קיין שום פראבלעם צו שניידן די שנויצן ואף על פי שהוא מותר און מעג מען אפילו מיט א גאל מעסער מעג מען. ווייל ס'ווערט נישט גערעכנט ווי א פאה. ואף על פי שמותר לא נהגו ישראל להשחיתו, די אידן איז געווען מנהג מ'זאל זיך נישט אפגאלן אזוי, אלא גילח קצתו מ'זאל געצן אפגאלן, מ'געט נאר אביסל אפגאלן פון די האר, עד שלא יעכב אכילה שתיה, אז ס'זאל נישט אפהאלטן און שטערן די עסן און טרינקען. סעיף ג', העברת השער משאר הגוף, ס'איז אראפצונעמען די האר פון די אנדערע חלקים פון גוף, די גוף האט פול מיט פלעצער וואו ס'האט האר, כגון, בית השחי, underarm, בית הערווה, אינו אסור מן התורה, דאס איז נישט אסור מן התורה, אלא מדברי סופרים, די רבנים האבן געזאגט, די חכמים האבן געזאגט אז דאס איז א פרויען זאך, ס'איז א שאלה פון לא ילבש, כ'דענק אלס בחור פלעגן, געווען בחורים וואס האבן גערייכערט Capri, די דינע Capri, האבן געזאגט ס'איז אפשר א שאלה פון לא תלבש, אז מען רייכערט אזא, והמעבירו, איינער וואס נעמט יא אראפ די האר פון די פלעצער, מכין אותו מכות מדות, געבט מען אים מכות, ביז ווילאנג ער וועט שוין זאגן איך גיי עס מער נישט טון. במה דברים אמורים, במקום שאין מעבירין אותו אלא נשים. אין א פלאץ ווי די סדר איז אז נאר פרויען נעמען אראפ זייער האר, אבער די פלעצער, אבער מענער טוען עס נישט. ביי מיר וועגן דעם שלאגט מען זיי, כדי שלא יתקן עצמו תיקון נשים, אז ס'זאל נישט הייסן אזוי ווי זיי פוצן זיך אזוי ווי די ווייבער פוצן זיך. אבל במקום שמעבירין השער הנשים והאנשים, אבער עס האבן א סדר אז סיי מענער און סיי פרויען נעמען אוועק די אם העבר, אויב מ'האט אראפגענומען די האר, אין מכין אותו, שלאגט מען נישט קיין מלקות, און מותר להעביר שער שאר אברים במספריים בכל מקום. מיט א שערל מעג מען אראפנעמען אין גאנץ anywhere ווי מ'וויל ווי עס איז געשמאק. okay next. מוסר. די מחרדים ווייטער. כתיב עס שטייט שויתי השם לנגדי תמיד. כ'האב שטענדיג אוועקגעשטעלט דעם געדענק צו געדענקען דעם אייבערשטן קעגן מיך. אייביג געדענקן דאס. יען היות לעולם חיות וקיום מהשקפת השם יתברך עליהם. ווייל אייביג איז די חיות און די אויפהאלטונג פון די וועלט נאר ווייל די אייבערשטער האלט זיין זיין אויפזיכט אויף זיי. שאם רגע אחד יפסיק, ווייל איין סעקונדע וועט ער אויפהערן יאבדו וועלן אלע באשעפענישן פארלוירן גיין והיו כלא היו, ס'וואלט זיין צונישט ווי ס'וואלט קיינמאל געווען. היתכן למקבל החיות, איז דען מעגליך אז דער מענטש וואס האט מקבל די האלט זיין לעבן שיתעלם, ער זאל זיך ער זאל זיך פארגעסן מלהשקיף מלדרש את השם, זיך פארגעסן צו קוקן און צו זוכן דעם אייבערשטן וזה, דאס שטייט השם בשמים השקיף על פני אדם לראות היש משכיל, דער אייבערשטער קוקט פון הימל אויף די מענטשן צו זען אויב ס'איז דא א קלוגער וואס זוכט דעם אייבערשטן. והלבנה כשהיא נגד השמש תקבל אור, אזוי ווי די לבנה שטייט קעגן די זון, דעמאלטס באקומט איר די reflection, באקומט איר איר לעכטיגקייט, כן ראוי לאדם, די זעלבע זאך אויך, א מענטש זאל אייביג שטעלן די אייבערשטער קעגן זיך, אזוי באקומט ער די שיין, ועל זה נאמר באור פני מלך חיים, מיט די ליכטיגקייט פונעם פנים פון מלך פון בני מלך חיים, וכן צריך שרגע לא יסיר עינו שכלו מלפניו, א מענטש זאל נישט אויפהערן אפילו פאר א רגע צו קוקן מיט זיין שכל צום אייבערשטן און געדענקען דעם אייבערשטן, אז יאיר הפנים, דעמאלט וועט דער אייבערשטער מאכן לייכטן זיין פנים, דכתיב שטייט יאר ה' פניו אליך, דער אייבערשטער וועט דיך מאכן לייכטן דיין פנים צו דיר, אורו יתברך מלא עולם, די ליכטיגקייט פונעם אייבערשטן איז פול אין די גאנצע וועלט, הוא המחיה את כולם כל רגע ורגע, ער מאכט לעבן יעדע איינציגסטע רגע, ואם אינו נראה, און אפילו דער אייבערשטער ווערט נישט געזען מיט מענטשליכע אויגן, בוש מפניו, פון דעסטוועגן זאלסט דיך שעמען פאר אים, ושתוק בשחת עיניים בכובד ראש, און שווייג מיט אראפגעבויגענע אויגן מיט א ערנסטקייט, ודע, זאלסט וויסן, כי באהבך, דורך דעם וואס דו וועסט ליב האבן, השם, דעם אייבערשטן, הנכבד, דעם געערטן, ועמו, און זיין פאלק, כאשר יאהב איש את בנו, אזוי ווי א מענטש האט ליב זיין אייגענע זון, תהיה מרכבה לחסד, וועסטו דורך דעם ווערן א vehicle פון דער מידה פון חסד, הנקראת אהבת חסד, עס ווערט אנגערופן די מידה פון אהבה, וואס איז איינגעווארצלט אין די מידה פון חסד. נגד היו"ד, וואס דאס איז קעגן די יו"ד פון הוויה, וכשתהיה תמיד דן לכף זכות, ווען עס אלעמאל דן זיין לכף זכות, עס טרעפן אייביג א לימוד זכות אויף יעדן איינעם, תהיה מרכבה להיי, וועט עס שוין זיין א מרכבה פאר די אות היי, נגד הגבורה, וואס איז קעגן די מידה פון גבורה, שנרתק שלה היא היכל הזכות, וואס די די שיידל זאגט ער, איז דער היכל הזכות אין הימל. וכשתדבר לשון טוב, ווען דאס רעדט מען גוט נאר גוטס, היפך לשון הרע, פארקערט לשון הרע, ותהיה עניו כהלל הזקן, ער זיין אזוי ווי א עניו פון א זקן, תהיה מרכבה למידת התפארת, דמקרי לשון הטוב, וכתיב האיש משה עניו מאוד, נגד הו', וכשתהיה בכובד ראש, און ווען ער וועט זיין מיט א ערנסטע קאפ, ירא וזוחל תמיד, וועסטו אייביג שטענדיג פארכטן און ציטערן מאור נוצץ במלוא העולם, פון די שיינענדיגע לעכטיגקייט פונעם אייבערשטן וואס ערפילט די גאנצע וועלט, ותדבר תמיד לבריות, זאלסט אלעמאל רעדן צו מענטשן בנחת. מיט א גוטן געמיט, ופיוס, און מיט איבערבעטונג, ותהיה מרכבה למידת המלכות, וועסט אויך זיין א מרכבה צו די מידה פון מלכות, הנקראת יראת השם, יראה באלאנגט צו מלכות, היי אחרונה שבשם, און ס'איז קעגן די לעצטע היי פון הוויה, ונקראת עת רצון, דאס ווערט אנגערופן עת רצון, דנעוץ סופם בתחילתם, זאלסט באהעפטן די סוף מיט די אנהייב. יעדע סוף, די מידה מלכות, ברענגט שוין צוריק די מידה פון כתר, וואס דארטן שטייט אייביג עת רצון והרי זכית לדבק ביוצרך, אזוי האסטו זוכה געווען צו זיין באהאפטן דעם באשעפער בעשר ספירותיו, מיט אלע צען ספירות, חזק מיחד באלה הספירות, ויעקב נורא תהילות, ותקרא קדוש, אזוי איז עס אנגערופן קדוש לקיים הכתוב, צו מקיים זיין די פסוק וואס שטייט קדושים תהיו, הייליג זאלט איר זיין, ברוך השם און אלוהים מן העולם, אמן ואמן.